Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq mirtsif aryamq lafkhoer nae nymq-mr keuvni nawr ngamaf nae jawr nae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq heugar jawr yawqghaq navluf-eu nuima maqaer, mawrdo nuima saflar dawqtawvluf Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawfmaf nawq-anr mirnae jaceuq ngae tiqjawr, paqmar dir nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq bi baw duq lawr siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, nuisar of-eu jeq maqaer, yawjeq navluf nawr bif lanq naeq-awr nae bifnaeq mae laer ngamaf jan lafkhoer tanqshar ngae, paqmar dir nawr bif mae. Heulof durni Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf nuima lafkhoer nawq-anr jaceuq laer ghae ngae, yawqgar yawq nuigar gar nar khawfni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr bae hawtsov nyani nawr toeqciv naeq-awr nae gar mr lawr siq. Guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer laer gurgur sharlar ma. Aqmeq arlawq. Ok, tiq nyiq smr. Ok. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq saeq dzer byan-eu lof, Yeqsur baqda, aqsur baqda laer, Yeqsur baqda, noeqshaq noeqzanq, noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yawdzer dzer mae, noeqshaq yadzer, Yeqsur bi lor, ngaq tsaq-anr myanluf tsaqseuq, meuqshawq tsawrmyanr-eu, nawq nuima maqsiq nya ngae-awr tsaqseuq ma. Nawq lafkhoer ghaq maqsawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov siq. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq saeq dzer byan-eu lof, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, noeqshaq noeqzanq, noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yawdzer dzer mae, noeqshaq yadzer, Yeqsur bi lor, ngaq tsaq-anr myanluf tsaqseuq, meuqshawq tsawrmyanr-eu, nawq nuima maqsiq nya ngae-awr tsaqseuq ma. Nawq lafkhoer ghaq maqsawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq tsaq-anr myanluf tsaqseuq, meuqshawq tsawrmyanr-eu, nawq nuima maqsiq nya ngae-awr tsaqseuq ma. Nawq lafkhoer ghaq maqsawq, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Aqmeq, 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 aqmeq arlawq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu mae. Aqmeq. Aqmeq arlawq. Haeq gar baenae Lormav deuvma 8 deuv yaq 39 lafkhoer lawr-aer taq mae arlawq. Yawgor jeq yawnaf jeq kar tiqkawv lof guiqlar ma. Tiq nyiq smr. Yawgor jeq yawnaf jeq kar baetaq-eu aqgeu jeq maqkaq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae maqgheu ghawqlar nya. Aqmeq arlawq. Miqyaer-eu gaq-eu jeq-aq, tiqjeq-iq nae-iq maqgheu ghawqlar nya. Aryamq tiq yamq lafkhoer maqngeur paw ir, khoer paw can, heu paw lar laer jav mae. Aerkhawfni paqmar dir nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur-euq lawq nar, khoerjeq-anr nae maqir caev ghae-a. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr gaq ngar, ngaq-anr gaq ngar, ngaq-anr gaq ngar laer nuinoeq hmq ur-eu baqdanae, Yeqsur jawrpaw ghoflar-eu garma danr-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqyawf-euq gaq-anr jeq-anr baenae aqdui hageuf lar khar-eu, nawq-anr ngaq-anr baenae gaq-eu li-eu maqbaw ni gaq naeqlaf. Tsawrhaqzaq nae gaq-a, yawdui baw nya siq. Aerkhawfni Miqyaer nae gaq naeqlaf-eu jeq-aq, yawdui maqbaw-a. Ngaq nawq garma ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-anr nawr bosav luf-eu mae. Uqsawq paw ngar turlaf ngae nae, yufle ngae keuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ngar tiqzir nawr saqbyav zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngar yawmuiq naeqlaf mae. Saqwar war ngeur kardeuv khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Dawqdawq narhaq miqzaq-anr ngar cantae ghae ma. Yawzanr yakhawf ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae. Tov-aer cawq khawf ngeur mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar daef davlaf ma. Ngar tiqzir, ngar tiqzir nawr saqjav zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngeur yawmuiq naeqlaf mae. Saqwar war ngeur kardeuv khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer leluf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer leluf mae. Ngaq daefzir lawr nae nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer leluf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer leluf mae. Ngaq daefzir lawr nae nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawr yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer leluf mae. Ngar tiqzir nawr saqjav zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngeur yawmuiq naeqlaf mae. Saqwar war ngeur kardeuv khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ngar tiqzir, ngar tiqzir nawr saqjav zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq yawmuiq naeqlaf mae. Saqwar war ngeur kardeuv khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Aqmeq, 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 aqmeq. Or Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yawmuiq tiq ghaq ngamaf. Nawr-aq muiq nga, muiq nga, muiq nga laer ngamaf jaceuq ma. Ngamaf heulof-aer doe-eu lof khawfni, nawr ngamaf-anr baenae gaq-awr nae ngamaf-anr baenae kakhof naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr baenae ngamaf maqngae. Nawr-aq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer yapyeuf lar-awr, yabyan lar-awr nae yawduq baw ni pyeuflar mae laer ngamaf jan-eu ma. Haeqgar baenae jawr-eu tiq ghaq tirghaq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq maqdur ler-a. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq aqjeq la? Tiqnan Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer yapyeuf lar mae, yapyeuf lar mae, yapyeuf lar mae, yapyeuf lar mae laer jan. Jan-awr, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq-awr, Miqyaer-euq yawmuiq jeq-anr baenae haw-awq. Or Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Haeq ngamaf-eu daefzir lawnmr-aq, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngamaf-eu daefzir lafkhoer garma canlaeq lar-eu jeq khawfni jav mya. Aerkhawfni nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngamaf-anr baenae, nawq-euq garma-anr baenae bi ghof khof lar-euq mirnae guiqlanq duidui mya. Nawq-euq nuima ngamaf-anr baenae dawq ur naeq laf siq. Nawr tsawrhaqzaq-anr bae gaq-eu lof-aer ngamaf gaq-eu jeq hageuf-awr nae tiq ghaq tirghaq ngamaf gaqnya ni khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf baenae cawba naeq laf siq. Ngamaf-eu daefzir lawnmr-aq, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir naeqlaf mae. Sanqpaq ghaq-aer ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq tsawrhaq jaceuq ma. Ngar tiqzir, ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngar yawmuiq naeqlaf mae. Sanqpaq ghaq-aer ngar khardaef khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngaq tsawrhaq jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq, Miqyaer yawmuiq ngaq tsawrhaq jaceuq ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Haeq nymrshawq aryaq lafkhoer khawfni Aqda Miqyaer-or, ngamaf nae car-awr, ngamaf nae car-awr nae ngamaf nae guiqlanq shar-eu yawqdawq navluf, nawq-euq maeqshi yawshaw jeq bipyeuf lawq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, haeqgar baenae nymrshawq aryamq lafkhoer yamaeq-eu ghaq, dawq yayur par-eu ghaq maqaer, nawq-euq dawq bipyeuf lawq laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma. Yagaq-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq naqbawr pan-awr nae yagaq ur-iq ngae tiqjawr, gaq-eu yagaq-eu taef maqngeur. Aerkhawfni gaq ur-iq-awr nae yawdaef daef deuv laf nyani khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer khawfni sheuqghae naeq lawr siq. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq nymrshawq aryamq lafkhoer khawfni nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq. Yawnavluf nuikar nya mae arlawq. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Hmq khawf dav mya laf, ไมค์ 2 ไมค์ 4 hello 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 test. Lafkhawf tiqpov taef shaer. Yawnya de nawr. Yawnya deuq taef jawr nya de. Hawjeq, nawmaf dawqcar car-eu gharduq shir yabif naeq nga laer dur-eu sheuqghaq lawr-ar lawr. Tov lof nar civ maqgar lawq maqsiq-awr. Teumirnae nawmaf ngaq-anr nawmaf dawqcar car khanqlanr gar dur nya le-a cuiv cuiv lawr. Maqdzaw jir deuq car ler khawf arcuiv khanqlanr, dzaw jir ler deuq khawf aqdui paeq-aq teumyav ghaq jawr maqbaw ni, tersar nav nar nyir-a ler laer aer gar khawf ni, aqdui paeqzaq dawqtawvluf daq gaq gar arcuiv khanqlanr nya lawr lawr. Teumirnae aqkar nmr ba dzaw jir-awr nae aryamq tiqkhaer larkhaeq shar-awr nae hawjeq nawmaf, hawjeq lawr มือถือ nae aq nae khawf ni bi ghofler nmr khawf yawmuiq dur laer lawr. Guiqlanq yawdzanr nar hawjeq YouTube bae yurdav taq maqjeq aerkhawf ni, aqdui naqgaq lafkhoer ur nar khawf ni, aerma pov-awr nae car nya laer car dzaw ler naeqlaf de. Aqdui yawbui-euq gharduq yawqjeq yawq laer maqya janr lawr khawf maqngeur nar, ngar khoerjeq-eu jeq cawba mawf nya aer-awq ni, mawrdo khoerjeq-eu jeq maqjanr nya nya ler laer aer nar, aqgeu jeq ya janr nga laer siqlar nga laf-euq pov. Dawqcar ya car nga. Tersar byaw byaw gur-awq gaq de. Aqkaqzaq gawqjawq khoerpav jawr jawr heugar deuq jawr-awq gaqli-a aer-eu khoer dawqcar car ngae sar-or laer lmqbymr jawr lof dur nar dzaq mae de. Aqdui paeq paeqzaq maqzaq-aer lawr-ar lawr. Teumirnae hawjeq yawqjeq yawq laer maqpar shar ma. Hawjeq dawqcar car dzaw nya-awr nae maqdzaw jir-eu deuq khawf ni Miqyaer-anr jaceuq, dzaw jir-eu deuq ngeur dzaeq ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer Miqyaer jaceuq laer heulof-aer dovlar nya paq-aer lawr. Aqcawq mae jav mawr-eu laqkhaq caer mya lor. Lafkhawf tiqpov taef kar le ler par hageuf naeq maqsiq. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. All right. Aqcawq mae ghawqloe huiqlar-euq. They said you have grown a lot. Oh, thank you, thank you. This way? Aqgeu paw dzerdzaq jeq paw dzerdzaq laf jeq-a lawr. All right, well, I'm happy to be here again. Laqkhaq zawr ma-aer caer mya de nymr shawq paw gar ya lar keuv. Raise your hand if you were here yesterday for the picture. Mirnan arbar tawq gar aqsur sur-aq jawr-aer laer laf baqdir shaer. Oh, yes, yes. Maqbaqdir deuq lawr nar. It was a good morning. Zawr ma-aer muiq-eu tiqshawq pyeuf mae-a lawr. Well, I'm going to be continuing where we were last month. Was it, or was it 2 months ago? September, right? Yeah, yeah, yeah. We skipped one, yeah. Hawjeq dzeurlaf ghoeq siq baqlar dzaw-euq gar nae aqduimaf par haw davlef ma lawr. And so some of these visuals are going to be a little familiar. Arbar heugar haw laer ghae jeq nmr aqduimaf dzeurlaf ngae nae ya hawmawr-euq arbar yawoer khoerdeuq mae de. Because I want to do a little review. Gardeuq bae par ja pov ja lav mawf nya-a lawr. I really want to get it into your head that we need to see the biblical story as being two circles. There is God's space, which we call heaven, and then there is our space that we call earth. Laqkhaq ardzaeq caer dzeur-eu jeq nya aqduimaf lawr banq hawjeq arjir banq laer pyav-ir maqngeur nar byaqbanq pyav-ir lof arcuiv tersar manr nya-a lawr. Hawjeq aqjeq mirnae aerpov aerlav le aernar aqduimaf-euq uqduq irnmq-anr bae le ur mawf nya. Uqduq irnmq-anr bae laer yataf bof ler taq nga aqjeq nga nar, aerma วงกลม khoer tiqjawq nar Miqyaer-euq jawrduq jawrzar hawr nae วงกลม nyiq jawq tiqjawq nar aqjeq nga aernar tsawrhaq-euq jawrduq jawrzar laer arbar hmq bi noeqmawr nya mawf nya. So here we have God is sitting on his throne in heaven, his space. Ardanqbae-eu arbar nar beu aerma ardanqbae-eu darjawr laf วงกลม heu nar Miqyaer aqyawf nuirmanq khoertav nuirluf-awr nae mq khoertav dzoeq-eu laer heulof-aer mawrlar nga lawr. But he wants to bring, he wants to invade earth with his presence and his rule. Nar aqyawf byan-awr aqyawf dzoeq-eu teu mirtsaq khoertav khawfni aqyawf byanle-awr nae dzoeqle mawf nga. And so here, this is our space here on earth. Nar heugar hmq nar beu aqdui jawr-eu jawrduq laer aer-awq lawr lawr nyiq jawq tiqjawq. When Jesus taught us to pray, we have to hear what he said. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr bae guiqlanq sharmaeq naeq ngae tiqjawr aqyawf aqjeq laer maeq-a laer aqdui jir sharnoeq sharsawr lar kar-eu. Jesus said, "Father in heaven." Sanqpaq Yeqsur shardanq bae ngae aqjeq laer aer-aq, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, let your kingdom come. Nar aqjeq laer par shar siq. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw law nar lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle law haeq teudawq aermawf ma. Nawr uvlanr-eu jeq, nawr dzoeq-eu jeq mirtsaq khoertav bi keuvle-awq. So the key part there is he says, "Let your kingdom come, let your will be done," but where? On earth. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle law nar lawr aqjeq laer aer-a siq. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, mirtsaq-euq khoertav khawf bi byan le-awq. Mirtsaq khoertav Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq aqgeu tu aqjox-aer bi byan bi keuvle paq nga nae. But the most important phrase is where he says, "Let your kingdom come, let your will be done on earth." And then the important part is where he says, "As it is in heaven." So in the same way. Miqyaer dzoeq-eu jeq khoer maqngeur nar, aqyawf nuikhanr shir-eu jeq khoer mirtsaq khoertav bi byan bi keuvle-awq laer, aqjeq lof-aer bi durler-eu aqgar dawqpae taq-awr nae aernar, mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer maqngeur nar, nawr dzoeqluf-eu lof-aer mirtsaq khoertav khawf bi keuvle-awq laer, mq pyeuf-eu lof-aer haeqgar mirtsaq-anr khawf bi pyeufle-awq laer aer-eu hmq nga. Dawqdawq ma. And so I have this arrow. Teumirnae haeqgar lurksawq lawr arlawq darcae aqjeq laer yarkur-a teu aerma arbar bof ur taq ma lawq. Now, moving on. What does that mean? It means God wants his life and his goodness. Teumirnae aqyawf uvlanr-eu jeq maqaer, aqyawf dzoeq-eu jeq maqaer, aqgeu ghaq-euq yapar nga bo-awq aer-eu tir-euq laf. He wants his glory. Aerma bi keuvle-eu laer aer ngae, aqgeu keuv jeq bi byan le aernar, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lawr. He wants his rule and authority. Aqyawf dzoeq-eu jeq lawr, aqyawf-euq baoq aryaq heu lawr, mq khoertav jav-eu lof-aer mirtsaq khoertav bi jav-eu. To come down. Dawqtawvluf mirtsaq khoertav bi keuvle bi byan le mawf nga. So that heaven and earth can share the same space. Aqjeq gharduq la aernar, mq-aq mq-aer daeqpav taq-eu maqngeur, mir-aq mir-aer daeqpav taq-eu maqngeur, nyiq jeq lof aqyawf tiqgar bawvler nyani aerma aqyawf tiqjeq pyeuf nyani Miqyaer heulof-aer bipyeuf lar mawf nga. And this is done through you. Heu bipyeuf larni aqsurghaq mrnya la, aqsurghaq yamr-eu la aernar, nawr hawr nae ngar yamr-eu jeq pyeuf. God is asking you to participate with him. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurcawq luf nga, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer mrlar-awq laer. He is inviting you to be his hands and his feet. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf nga, aqyawf-euq aqkuir hawr nae aqyawf-euq aqlaf pyeufni arlawq. He is inviting you to be the body of Jesus on earth. Khoeruqtaf aqdui mirtsaq khoertav jawr ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-euq danzar pyeufni aqyawf kurcawq luf. And so the Bible calls the church the body of Jesus. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aerma aqdui-anr Kalizaq jan tsawrhaq deuq-anr aqjeq laer kur nga aernar, Kali-euq mawrdo laer teumirnae kur-eu mae lawr. Now, Jesus physically walked the earth for 3 years. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq mawrdo aerma tsawrhaqzaq lof-aer pyeuf-awr nae toeqciv lavciv nyani mirtsaq khoertav smr khof byanni can. And then he returned to God's space in heaven. Khoernar, aqyawf mq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar ghofdav ler-euq mae lawr lawr. But Jesus is still walking on earth today. Tov khawfni Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo mq khoertav ghofdav ler-euq aer nga laer aqyawf iqnan keuvni mirtsaq khoertav canluf-a siq. Through you. Aqsurghaq-anr ghoe-awr nae canluf la laer aer ngeur nar, nawq-euq ngaq-euq daefzir-anr ghoe-awr nae canluf-eu mae lawr. You are his body today on earth. You are how he walks on earth today. Nawr ngaq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqjox-aer can-awr aqjeq mrlar aernar, nawr mr-awr can-eu heu gar ghoe-awr nae aqyawf gar mrluf nga lawr. In Revelations chapter 21, verse 2, the disciple John said, "I saw a vision of the future." Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 2-eu lafkhoer aerma ghaqkhaer Yorhaq aer nga, aqyawf Miqyaer panmaeq-eu jeq yamawr-euq ma laer. He said, "I saw the heavenly city, the city of heaven, Jerusalem, coming down." Heugar deuq bae aqjeq laer boftaq nga aernar, Yorhaq Miqyaer-euq mqtav-euq meuq, mq-eu khoertav nae dovle-awr mirtsaq-anr javle-eu gar yamawr-euq mae laer aertaq nga lawr. You see, we are always focused on going up. Aqdui Kalizaq pyeuflar-euq taf nar, jan tsawrhaq pyeuflar-euq taf nar, ngar mq khoertav le ma laer heu pawdzer dzaq-anr taef-aer sharnoeq luf maqngeur nya laf, laftav pawpav le ma laer. We want to leave earth and get up there to heaven. Mirtsaq byaer yaf-awr mq khoertav jawrler ma laer aqduimaf heulof-aer noeqluf carluf maqngeur lof arlawq. Sometimes people even pray, "Oh God, life is too hard here. Take me now." That sounds like my prayer too. Sometimes me too. Nar ghawqmya pov aqgeu jeq laer aqdui guiqlanq shar nga aernar, Aqda Miqyaer-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu ardzaeq-aer shaq nya, kawrkawr ma-aer sheuqkhof nae lar-awq laer aqsur ghaq heulof shar haw-aer ngar jir tiq ghaq ma laer naeq ma aqja bae. Nawmaf jir tov shar haw ma. Tiqnan nav ardzaeq-aer shaq nya ha kawrkawr mq khoertav le dav nmr awqdzaeq. You pray like that sometimes? Nawr jir shar ma laf ma. Oh, take me now. Take me up now. Yanoeq pov yanoeq par jeq mya lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq aqnymr nae khawf sheuqdav le-awq garkawv kawv nae uqduq kawv saef shir mya laer lawr lawr. But when John said he saw the future, he said, "I saw the heavenly city coming down." Not us going up, but the heavenly city coming down. Arlawq, Yorhaq teu aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr hawmawr-iq laer aer ngae tiqjawr uqshoe gui-euq ngar sanq lawr. Miqyaer-euq mqtav-euq meuq teu-aq aer ma, mq khoertav nae mirtsaq-anr javle-eu gar mawrle laer aer mae lawr lawr. And so we have this picture here. Teumirnae arbar heubar lawq. Nobody knows what the heavenly city looks like, but that's just an artist picture. Mqtav-euq meuq aqdir aqmar aqjox ghae laer nmr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Aerkhawfni khoernar beu nuinoeq noeq-awr nae arbar bofdov laf-awr nae aqdui-anr bi hawmawr-euq arbar pyeuf nga lawr lawr. So I have here that God's future plan is to reunite heaven and earth to share the same space, to be a unity of one space. Teumirnae aqduimaf heugar heu tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-euq arpyar-aq, mq hawr-eu mir tiqgar bijav lar-awr, shawrjaev ni ghae-eu jawrduq tiqkawv lof-aer aqyawf tiqtsanr bipyeuf mawf-eu mae laer aertaq nga lawr. Ardzuir dzuir lar nya lawr, iqbax sharpyaeq ma. Let me skip to this slide here. Okay. All right, so in the beginning, when God created the heavens and the earth, he also created a place called Eden. Aerma, ardanqbae-eu sanqbof-anr aqdui guihaw yagaq haw ngae tiqjawr, Miqyaer mq hawr-eu mir bae ngae tiqjawr aqgeu jeq par bae-a siq aernar, Eqdeq yarkmr tiqkmr jir ni bae-euq mae arlawr. And Eden was perfect. Nar Eqdeq yarkmr heu-aq yawdzer navluf meugar nae-aq aerkhar maqza. No sin, no suffering. Iqbax maqjav aerma, shaq-awr zanq-eu jeq khawfni maqjav. And it's because heaven and earth were overlapping. They were sharing the same space. Nar Eqdeq yarkmr teutuq ngaq, mirtsaq hawr-eu mq heu tiqkawv lof-aer aqyawf tiqtsanr bae jav-eu aqyawf tiqtuq pyeuf-eu arlawr. But then sin drove those spaces apart. Tov khawfni aerma, iqbax urlar-euq baqdanae mq hawr-eu mir teu aqyawf tiqtsanr jav-eu jeq-aer pyeuf-eu heu gheupav lavghawq shaw nga arlawr. But through the work of Jesus, they have come back. Tov khawfni aqjeq laer par pyeuflar nga siq aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae mr-euq jeq-euq baqdanae, aqyawf mrluiv jir-euq baqdanae, heu nyiq tsanr luf aqyawf tiqtsanr pyeuflar shaw nga arlawr. And wherever the space of heaven is touching the space of earth, that's the kingdom of God. Nar Miqyaer uvlanr-eu jeq aqgeu tu jav la laer narhaq ngae tiqjawr, aerma, Miqyaer jawr-eu hawr-eu aqdui jawr heu aqyawf tiqtsanr pyeuflar. Can you repeat that again, please? Yes, whenever the space of heaven is touching or connected or overlapping the space of earth, wherever you find that shared space between heaven and earth, that's where you find the kingdom of God. Miqyaer uvlanr-eu jeq aqgeu deuq bae aerlar aernar, mq mir aqyawf tiqtsanr bae jav ngae, jawrduq khoer aqyawf tiqtsanr pyeuf ngae haeq khoertu mae, Miqyaer uvlanr-eu jawrduq pyeuf-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq laer aermawf-a lawr. Tiqpov taef-aer beu maqngeur nga lawr lawr. Aerkhawfni aqdui Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir ni laer aerluf-eu heu jir ni aqdui mrluf nga lawr. All right. Then the question is, what is my responsibility? Teumirnae narhaq-euq dawq aqjeq nga nar, tov mae, Sanqpaq Yeqsur teulof-aer mr ngeur nar ngaq-euq gar aqgeu jeq laf heu. Well, this is a class on missions. Aerma aqduimaf heu mirtsaq nar beu mirtsaq naqlif-euq gar mrluiv-eu laer heulof-aer aertaq maqlawr. What is your mission? Nawr aqgeu jeq-euq gar ya mrluiv-eu la? Your mission is to establish the kingdom of God here on earth. Nawq-eu gar-aq aqgeu jeq nga aernar, mirtsaq khoertav Miqyaer uvlanr-eu jeq heu bidzer-ir bikhawf-ir ni yamr-eu nga lawr. That's the future that God is heading towards. Miqyaer aerma arsaq saqlar ngae mirtsaq heu siq khawfni aqyawf uvlanr-eu jawrduq bipyeuf lar jir ni arpyar jav nga. So that yellow arrow, that's where you live. Teumirnae yawshuir shuir laer arbar laer janr taq nga lawr, darcae khoer hmq nga. Nawr heugar jawr-eu mae arlawq, mirtsaq naqliq-euq gar yamr-eu mae arlawq. You are on that boundary, pushing the space of heaven further, pushing the space of heaven further into earth. Nawr hawr nae ngar-aq Miqyaer-euq mirkhanq lavdzer-eu aqyawf-euq mirkaq lo tsov mirtsaq khoertav bi ir dzer ghaeni nawr hawr nae ngar mrluf-eu ma. Now, at the very end of the age, okay, the Bible says that God will make a new heaven and a new earth. Nar mirtsaq heu arsaq saq-ir ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir yawshuif bidov lar ma janr ma laer aertaq-euq mae lawr lawr. And John says, I saw a garden. Nar aerma Yorhaq paraer nga siq, ngar yarkmr tiqkmr mawr le laer. What does that remind you of? Yarkmr tiqkmr mawr-euq khoer aqgeu kmr bae bi noeqmawr-ar nya nawq-anr bae. Eden. Eqdeq yarkmr. And then he says, and inside the garden, I saw a tree. Nar, yarkmr khoerkmr lafkhoer arbawr mawrlar siq laer. And he said it was the tree of life. Khoer-aq, daef-eu arbawr pyeuflar laer, daef-eu jeq bif-eu arbawr nga laer. And he said the leaves of the tree were for the healing of the nations, the healing of the world. Arbawr khoerbawr-euq arpaf heu-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae lavsav taq-euq arpaf pyeuf nga laer arlawq. And so what we are learning is that the way the world was in the very beginning is the way the world will be once again. They will share the same space. Narhaq teumirnae aqdui aqjeq laer dzawluf nga aernar, ardanqbae ngae mirtsaq khoer Miqyaer nae bae-euq jawrduq khoer aqjox pyeuf-eu ngeur nar, arsaq saqlar ngae khawfni Miqyaer yawbae javmuiq taq-euq lof-aer khoerlof-aer bipyeuf mawf-eu nga laer arbar heu mawrlar-eu mae. Now, the problem is when we hear lessons like this, the lesson can just stay in our head. Nar aqdui garkawv heulof-aer ghae-eu yadzawq ngae tiqjawr nuinoeq lafkhoer yawmuiq mir-a laer noeqnoeq-aer jawr-eu maqngeur nya la. Aerkhawf ghawqmya pov heulof-aer muiq-eu baqdanae, yawmuiq mir-a laer nuinoeq lafkhoer taef-aer kaflanr taq-anr nae khawfni yurtaq taq-anr nae khawfni bijav nya. So maybe you're thinking, what does this mean for my life? What can I do? Yawmuiq mir-a teu beu aerkhawfni ngar aqgeu jeq jan-ir nya-eu la, ngaq-anr aqjeq taf laf heu, ngar aqjeq yamr ir la laer narhaq-eu jeq jav-eu paq. How can I use my fingers and my hands and my feet to bring God's kingdom on earth? Ngaq-euq aqlaf aqkuir aqjox-aer zmq-awr nae Miqyaer uvlanr-eu jeq heu mirtsaq khoertav bibyan le nya-eu la? Well, if you read your Bible carefully, with this in your head, you will see it. Nar aqdui arlawq aqjox-aer janrnya nga aernar, yaerbof gui ngae tiqjawr arbar khoer noeqmawr taq-awr gui-awr nae aqduimaf ghovshaw nyani laejae mrcaw ir-eu ngeur nar pyeufler nya mae. In Matthew chapter 25, Maqtae sanqbof deuvma 25-euq lafkhoer, Jesus told a story. Sanqpaq Yeqsur garkawv tiqkawv ja-eu la. And he basically said that in the future, God is going to separate the sheep from the goats. Aqjeq laer ja-eu nga laer nar, aqkar maeqhu keuvle ngae tiqjawr, yawrdeuq yawr-aer tiqpav, civmyaef deuq civmyaef deuq-aer tiqpav laer aqyawf tserdov ghae taef-a, tserpav dov taef-a. And the sheep represent those that have followed the good shepherd. Nar beu yawrdeuq nar beu aerma, yawbo yawsanr ghaq-aer yawmuiq-aer cantae-eu gar aermawf-eu mae lawr lawr. And the goats are those that have followed the world. Civmyaef nar beu mirtsaq-anr cantae, mirtsaq daeflof-aer daef-euq tsawrhaq deuq bae aer mae lawr lawr. And he will say, I will say to my father. Nar aqyawf aer mae lawr, Sanqpaq Yeqsur, ngar ngaq da-anr heulof-aer aernaeq. Oh, no, no, sorry, sorry. Sorry, I got confused. He will say to those on his right, God will say to those on his right, the sheep, come into the kingdom. ทดสอบมา lawr lawr, aqduimaf narhaq luf nga laer khawf paq-aer lawr, aqjeq nga nar, Miqyaer aqyawf aer ma, yawrdeuq aqyawf armar paw bijawr ma laer aer mae lawr lawr. The kingdom is ready for you. Aermawf nar heujeq Miqyaer uvlanr-eu jeq heu-aq, nawq-eu ngaq-eu gharduq danlar taq-eu jav nga. Aqdui aqyawf-euq maeqshi jawrler paq-aer ghae-eu aryamq tsaqlar. And then he says, you can enter because when I was thirsty, you gave me something to drink. Nawr aqjeq mirnae Miqyaer-euq mirkhanq-anr urler nya la aernar, ngar ircuf maeq ngae nawr ngaq-anr ircuf bidawr naeqlaf-euq mae laer aer. When I was a stranger, you invited me into your home. Ngar maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqngeur nar, boermiv siqkhaq pyeuf ngae tiqjawr, nawr ngaq-anr bae nawq-euq irkanr kur ur naeqlaf-euq mae. When I was hungry, you gave me something to eat. Ngar maef ngae tiqjawr, ngaq-anr dzaq-eu dawr-eu jeq bifnaeq. When I had no clothes, you gave me your clothes. Ngar maeqtsoeq maqjav ngae tiqjawr, nawr ngaq-anr maeqtsoeq bifnaeq laf. When I was sick, you took care of me. Ngar nar-awr ngar gawr ngae, nawr ngaq-anr hawsav naeqlaf-euq mae. When I was in prison, you came to visit me. Ngar kuv-euq lafkhoer jawr ngae, nawr ngaq-anr ghaq mawrle hawmawr le-euq mae. And what did the sheep say? Nar-aq, yawrdeuq aqjeq laer aer-a nar, The sheep are surprised to hear Jesus speak like this. Sanqpaq Yeqsur teulof-aer aer gar zanqler-eu mae lawr arlawr. What do they say? Aqjeq laer aer-euq la? Ngar nawq-anr aqgeu ngae teulof-aer janrnaeq-euq la laer arlawr. Okay, when did I do these things to you? When did we see you like this, Jesus? Aqgeu ngae yamq nawq-anr khoerlof hawmawr kawq-awr maqir gar ler, jeq-eu jeq maqjanr-eu gar ler laer noeq-eu mae arlawr. And Jesus says, when you have done it unto the least, it's like you did it to me. Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aernaeq nga aernar, nawr nyir dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq-anr, aerma teq dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq-anr aqcawq-anr bae teulof mrnaeq ngae, nawr ngaq-anr mrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. So we need to realize that the kingdom of God is not out there in the stars somewhere. Teumirnae aqduimaf mq khoertav mq maqngeur nar Miqyaer uvlanr-eu jeq aernar khoerpav garmanr kaq gar aqguir paqlav jav-eu nanrma le dzaeq-aer aqjeq mq le dzaeq-aer mir le dzaeq-aer nae laer heulof-aer maqya noeq nga. Miqyaer uvlanr-eu jeq arnavcaf kawq-anr พระเจ้า aqgeu tu javlar aernar, haeqgar jav nga aqdui Miqyaer-euq gar mr gar. It is happening now here on earth. Aqnymr aqdui daefluf jawrluf-eu mirtsaq heu nyiq pav-aer pyeuflar luf-eu nga. Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq laer aer nga. Remember, sometimes Jesus would heal someone. Tiqpov nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrhaq-anr bae lavsav taq naeq mae lawr lawq. And what would he say? Sanqpaq Yeqsur aqjeq aer la? The kingdom of God has come to you. Miqyaer uvlanr-eu jeq maqngeur nar Miqyaer-euq mirkhanq nawq-anr keuvle-euq nga de, Miqyaer uvlanr-eu jeq nawq-euq khoertav keuvle-euq nga laer aer mae lawr lawq. The sign of healing was a sign that God's will and rule in heaven just came into the earth and did a miracle. Aqdui guiqlanq shar-awr nae tiq ghaq paq taqler nargawr lavsav ngae tiqjawr haeq khoerngae nyiq pav-aer nga. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer uvlanr-eu jeq heutu nyiq pav-aer keuvle-euq maqngeur lawnmr yawqjeq yawq nae-aq maqjanr taq nya-eu beu arlawq. And remember, whenever you find the will and the rule of God in heaven happening on the earth, that's where you find the kingdom. Teumirnae noeqtaq siq de, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq mirtsaq khoertav heutu nyiq pav-aer pyeuflar ngae tiqjawr haeq heugar heudeuq-anr mae. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer uvlanr-eu jeq laer kur khoerpav mqle dzeur-awr nae mq khoertav khoergar maqnga lawq. So let's look at some pictures here. Arbar heugar par hawlar maqsiq aqdui. Here we have the two spaces, and they're sharing the same space in the middle. Nar beu heu beu mq hawr-eu mir hawr nae hawrjeq lawr heu nyiq tsanr luf aqyawf tiq tsanr bawvler taq-euq jav nga lawr arlawq. What do you see? Aqjeq mawrlar nya arbar heu, aqgeujeq nga. Putting, lay hands on, lay hands on someone. So someone is sick and someone is praying for healing. Tiq ghaq paq narluf gawrluf-eu maqsiq lawr lawr nar laf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-eu. When you do that, you're in the kingdom. Aqdui heulof-aer janr ngae tiqjawr Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu jeq pyeuf. What about this picture? Nar bar heu bar lawr nar. What did Jesus say? When you give water, Aqdui ircuf bifnaeq ngae heu hmq nar kapae ciqnaeq-eu jeq nga arlawq. It's like you're doing it to me. Nawr ngaq-anr bae mrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqgeujeq laer. They're giving, nowadays you give coffee, right? Now you give coffee, that's right. That's right. When you see someone without caffeine and you give it to them. Tiqnav nav caffeine maqloq nga teu-aq, myavpyawq ngae kapae mawf-eu jeq nga laer hawmawr nae ciqnaeq ngeur nar-euq khoerjir ni yawmuiq tiqjeq mr-eu jeq pyeuf nga lawr, Miqyaer uvlanr-eu jeq arlawq, khoer-eu lafkhoer gar mr nga lawr. So here we have clothes. Nar maeqtsoeq lawr, dm ghaq dm lmr lawr lawr. Prison. Kuv-anr jawr-eu tsawrhaq-anr bae khawf ngaeqghae. All the arrows are pointing to the middle. Teumirnae haeq gardeuv bae haw ngae tiqjawr darcae teu ghanrcae lawr, mq hawr-eu mir aqyawf tiqkawv lof-aer bawvluf-eu gar taef-aer toeqkeuv. Where heaven and earth are sharing the same space. Teu mq hawr-eu mir aqyawf tiqtsanr bae javluf-eu arbar pyeuf nga. This is not complicated. Heughaq shaq-eu jeq maqngeur nya arlawq, aqduimaf khawfni narhaq caw nya mir-a lawr, ghovshaw lar mir-a lawr. Some people spend a lot of time going, "What does God want me to do? How do I represent the kingdom?" And it's right in front of them. Tsawrhaq ghawqmyani narhaq luf-eu, Miqyaer ngaq-anr aqjeq bimr laer kur-a laer ngaq-anr beu maqsiq lar nya-aer, aqgeu jeq yajanr laer ngar aqcawq maer lafsawq povmawr jir ngaq aqjeq laer hangeur jeq noeqkhav noeqshir noeqbanq noeqlanr luf-eu. Aerkhawfni marmar-aer nar, heunar nar awq-eu jeq khawf janrnya ngaq deuq Miqyaer-euq mirkhanq bihuiq-ir ni mr-eu arlawq. What do you think this picture represents? Arbar heubar aqjeq laer ciqcaev-eu nga arlawq. Uqshoe-anr nae cawqdov laf siq arlawq. Aqgeu laer? Maybe family. Family. Loving the family. But a heart above it, a loving family. Hawjeq aerma gaqnya-eu zawqjir pyeuf-eu teugar nuima khawfni dawq urtaq maqlawq lawr. There's a lot of families where if you ask the children to draw a picture of their family, there are angry faces. Ghawqmya pov zaqdeuq-anr bae zawqjir-euq arbar bofdov laf shaer laer ngae tiqjawr, maquir ni laer aerma myavpyawq ghawrzanr taq-awr nae nuima paer-eu heulof ghae arbar khawf bofdov laf nya mae zaqdeuq. They see a fist in the hand of the father instead of a smile or a heart. Aerma aqda ghaq nuima paer laftuv tuv taeq-awr nae aerma nuima paer coer-eu laq laer heulof-aer ghae-eu arbar khawfni bof laf. Your family can represent God on earth or it cannot. Nawq-euq zawqjir teu nga, aerma Miqyaer-euq mirkhanq-anr tafler-awr nae Miqyaer uvlanr-eu jeq bi hawmawr le lor, Miqyaer-euq danzar dan nya mae lor laer khawfni pyeuf nya. Maqngeur nar khawfni, aerma tsawqtoeq ir ghae-eu mirnae Miqyaer bipyeuf mawf lof-aer maqpyeuf ni khawf ghae. What's this a picture of? Nar heu aqjeq arbar nga nae. Aqgeu jeq janr jeq nga. Sardar ngaq sher laer aer jeq nga laq. Iqbax sharpyaeq ma laer aer-eu arbar paq lawr. I joke, I said, "Can I borrow your money?" That's right. Yeah. Iqbax sharpyaeq arbar nga laq. Well, here, ask for forgiveness. There you go. Okay. Asking for forgiveness. Realizing you've done wrong, going to that person and asking for forgiveness. Aerma ngar laeq-ir mir-a de, iqbax sharpyaeq ma laer yangaeq yatmr yamr yashar-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer aer-eu arbar nga lawr. Jesus said, when you've done something wrong and you know your brother has something against you, you've done something wrong. Teumirnae arlawq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq laf-eu jeq nga aernar, aqdui yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq yawqha-euq maernmr cawqdeuq-anr bae nuima cawvni tiqjeqpaq aqyawf-anr bae mrlaeq naeq mir-a laer nawr khawf siqnya-awr nae, nawq-euq maernmr cawq khoer nawq-anr nuima baw nuima jav nuima maqsar-eu ngeur nar, He says, before you go to the temple, nawr Miqyaer jawrgar maqle-euq siq khoer, and worship God, siq khoer, aqyawf-anr bae uqduq maqtanq-ir-euq siq khoer, or give your tithe, maqngeur nar khawfni aqdui tserbymr tiqbymr maqdaq-ir-euq siq khoer, go to your brother. Nawq-euq maernmr cawq nawq nae mrlaeq-eu ghaq jawrgar le-awr nae iqbax sharpyaeq ler-awq. There is a lot of people sitting in church every Sunday with a lot of repentance that needs to be done. Aerma, uqduq tanqnymr bae jawrnan ngaeqnan lar-eu maernmr cawq ghawqmyani jawr mae arlawq. Yanoeq pov yanoeq par-eu iqbax ya sharpyaeq ni aerlawq, yamr-eu jawrganq laf. Maybe they're sitting right next to the person that they need to apologize to. Aerma yawqha iqbax ya sharpyaeq-eu tsawrhaq-euq gardzer nuirluf-eu paq aerkhawfni tiqjawr-aer maqsharpyaeq ni laer tiqjeqpaq mirkaq javlar-eu lof-aer heulof-aer jawr-eu khawfni jawr. And that person's been waiting for 5 years for an apology. Aqsur aqsiqnya-euq tsawrhaq-eu gar gardzer jawr ghaq nawq nae ngaq-anr bae dzeurlaf-eu ngaq khof mrlaeq-eu khoer nawr maqsharpyaeq-a siq laer nawr iqbax sharpyaeq lar gar dawqdawq-aer jawr-eu paq lawq. Jesus says it's more important for you to apologize than to go to church for 5 years without apologizing. Aerma, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aermawf nga aernar, nawr iqbax sharpyaeq ler-eu teu-aq arlawq, sharsuq ni uqduq tanqnymr davlar-eu ngaq khof iqbax maqsharpyaeq ni laeq-ir-eu khawfni yawlaeq mir-a, laeqbymr tawv ma laer maqaer-eu navmaqtser muiqdzaeq nga arlawq. Heujeq iqbax sharpyaeq hmq heu uqduq tanqnymr bae lar-eu zanr janr-eu taef-aer maqngeur ni lawr arlawq. Now I'm going to give you a little bit of time for your own heart to move into the kingdom. Teumirnae ngar nawq-anr bae aryamq tiqkhaer larkhaeq bifnaeq mawf nya arlawq. I want you to close your eyes. Aqduimaf Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq-anr bae tafler-awr nae jir sharnoeq keuvlar kar-euq arlawq, myavnuiv tiqpov bi mitaeq mawf nya. And I want you to be really honest. Marmar dir Nawr aqjox-aer pyeufluf nya laer nawq-eu nuima-anr bae bitser mr mawf nya. Nawr pyeufluf-aer nawr sharnoeq-awq arlawq. Is there any brother or sister or wife or husband that has something against you because you know you did something wrong? You offended them. Yawqha yawq aqdui-anr janrlaf-euq navmaqtser, aqdui tiqjeqpaq janr, tiqjeqpaq ngaeq, tmr mr shar-euq baqdanae, aqdui-euq khaqdzerzaq lor, aqdui-euq miqzaq lor, zaq lor, maqngeur nar aqyuif aqnyir lor, maernmr cawq lor, tiqghaq paq-anr sanqtif tif-ir paq-aer bipyeuf-ir-euq garkawv jav mir-a laq laer bi sharnoeq haw mawf nya. Ask the Holy Spirit to bring that person to your mind. Yawshawr Saflar-anr bae shar-awq arlawq. Ngar Miqyaer-or laer, ngar aqsurghaq-anr bae mrbanq-eu jeq jav-awr nae nuima maqsar paq-aer janrnaeq-euq jawr nga. Nawr ngaq-anr bae aqnymr panmaeq naeqlaf laer heulof-aer khawf shar-awq arlawq. Who do you see? Nawq-anr bae aqsurghaq mawrlar nya. Maybe it's someone 15 years ago. Maqsiq lawr, arbar tiqpov taef-aer mawrlar-eu nar, dzeur yaf-euq 15 khof mr yaf-euq garkawv pyeuf lawr maqsiq. That's the Holy Spirit. Yawshawr Saflar heulof-aer panmaeq nya mae. Aqdui khavbaev, nuima khavbaev maqya, daq paq-aer lawr lawq, Miqyaer panmaeq laf lof-aer aqdui jir aer ma, narhaq-awr mrcaw arlawq. If you can apologize, Nawr iqbax sharpyaeq-ir nya ma laq? Your own heart will enter the kingdom of God even more. Nawr khoerlof-aer sharpyaeq nya-euq ngeur nar, nawq-euq nuima heu-aq, Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq-anr bae urler-eu aer ma, laqkhaq caer dzaeq khavbaev pyar dzaeq-eu mae. You will experience spiritual growth. Hawr nae saflar pawpav huiqlar manrlar gar nawr yatanq puq taef-a lawr. Now, maybe you're sitting here and you're thinking, I don't need to apologize, but I do need to forgive. Maqngeur nar, aer ma aqdui aqcawq-anr mrlaeq-euq navmaqtser, ngar tiqghaq paq-anr iqbax sharpyaeq-ir-eu navmaqtser, tiqghaq paq-anr bae ngar iqbax yapyaeq-a laer aer-eu tsawrhaq-anr noeqmawr lar mir-a laq? Aqyawf ha aqdui-anr nuima narlar paq-aer aer ma janrnaeq laf-eu, aer ma aqdui-anr yaeqbawq-aer janrnaeq laf-euq garkawv jav mae laq? Because after Jesus taught about let your kingdom come, he said in his prayer, Father, forgive us of our sins as we forgive those that have sinned against us. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer ma, nawq-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq, nawr uvlanr-eu jeq mirtsaq khoertav bibyan le-awq laer shar-eu taef-aer maqngeur-eu, ngaq-euq iqbax jir pyaeqnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-euq iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf laer heulof-aer shar-eu mae lawr arlawq. Jesus is saying, if you refuse to forgive others, you are restricting and limiting God's forgiveness in your own life. Aqdui iqbax maqshar pyaeq-aer, aqdui iqbax maqpyaeqnaeq-euq ngeur nar, aer ma, Miqyaer arnavni bimr le laer aqdui laer pawqtsoeq tsoeq gar durler-iq nga lawr. I know a lot of Christians that are miserable and unhappy. Kalizaq ghawqmyani jawr-aq, nuima bi lavnar-euq baqdanae aqcawq-anr bae, aer ma, aqcawq naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-euq baqdanae, khavbaev kan-awr shaq-awr zanq-eu lafkhoer, nuinoeq shaq-eu nuima cawv-eu lafkhoer, They know a theology of God's forgiveness in their head. Nuinoeq lafkhoer-aq siqnya mae, Miqyaer-euq dawq aqjeq laer maeqtaq aqjox yamr la laer. But they are not experiencing the love and the joy and the peace of God's forgiveness. Aerkhawfni, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer nuisar of-eu jeq-anr bae maqya mif-eu hawni daefluf-a siq. Because they are refusing to forgive others. Aqjeq mirnae khoerlof-aer shaq-awr zanq-eu noeqshaq-eu nuima cawv-eu lafkhoer daefluf nga aernar, iqbax maqpyaeqnaeq-euq mirnae. So if that's you and you're thinking, I don't know, what is the first step for me to forgive? Teumirnae aerma, nawr jav mir-a nar, ardanq bae-eu artof aqjox-aer ya ciq la laer narhaq-eu jeq jav-eu ngeur nar, Pray this prayer. God, I ask that you would bless that person, and then you put in their name. Guiqlanq heulof-aer sharnya mae arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawr yawjeq maqjeq tsawrmyanr hawjeq ardov li laer kur-eu ngeur nar, nawr ardov li-anr bae guiqlanq bifnaeq de laer lawq. Nawq-anr bae aerma nuima lavcawv naeqlaf, nuima lavnar naeqlaf-euq khawf jawr-eu ngeur nar, heulof-aer tsawrmyanr dawv ur nae guiqlanq sharnya taef-a. I ask you to bless their finances, bless their health, bless their family. Guiqlanq bif-eu guiqlanq shardawq sharnya lawq. Aqda Miqyaer-or, nawr tsawrhaq heughaq-anr bae guiqlanq bifnaeq-awr, aqyawf-euq mrkar sharkar bibaw biza le-awr, aqyawf pyurshuir mawf-eu pawpav jir ni Miqyaer-or, nawr guiqlanq bi keuvle de laer heulof-aer gaqdzaw nya-a lawr, guiqlanq shar-eu lafkhoer nae danqbae. I let go of my desire to see them be punished. Aqda Miqyaer-or, ngar aqyawf ha yarkhaq dar gar yadaq ni, aqyawfmaf-euq daefzir cawv-awr smq ni yamawr-eu gar ngar noeqpov noeqpar ma, mawrmawf-eu gar ngar noeqpov noeqpar ma laer heulof-aer guiqlanq shar nya taef-a lawr. Amen. Aqmeq. Maqngeur nar aqduimaf jir arcif yawqha yawqha tiqpov shar haw nya mae laq? Uqshoe noeqmawr lar-euq jav-eu paq, yawqha paeqzaq nae lavnar naeq-eu nar, maqaer nya mae lawr, aqcawq-anr bae-a lawr. Maqngeur nar khawf ni aqdui yawqha paeqzaq lavnar-eu khawf garkawv khoerkawv-aq, aqgan lof-aer tsawvluf mae laer aerkhawf ni maqaer dov nya. Nar maqngeur nar zaqdeuq aqjeq khawf ngar tiqkhaer khaeq par shar siq aqduimaf laer yawqha nuima lafkhoer nae ngaeqdov le-awq-ar tersar gur laer maqngeur khawf ni aqdui tiqkhaeq aryamq par zmq maqsiq. Can I have them pray on their own? Teumirnae guiqlanq jeqhuq bif dzaw nya, nawq-anr mae nuima lavnar naeqlaf, nawq-anr nuima lavcawv naeqlaf-eu, heujeq guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma-a lawq. Aqda Miqyaer-or laer aernaeq-awq lawq. Aqda Miqyaer-or, hae guiqlanq huiqma de. Nawr aryamq heu bifnaeq laf-awr nae, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawr bimr mawf lof-aer mrnya mawf mir-a. Hae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ghoer gaq lafkhoer daef mawf mir-a. Teumirnae hae Miqyaer-or, nawr kawv pu naeq siq. Hae gardeuv bae jawr-eu tsawrhaq tiqghaq navnav, tiqghaq paq nae nuima bi lavnar-awr, nuima bi lavcawv, jan jeq baqdanae yaeqbawq-aer bi aer doer, bi ja doer, yaeqbawq-aer bi janr-euq tsawrhaq deuq khawf ni Aqda Miqyaer-or, hae nawr tsawrhaq myavpyawq bi noeqmawr nya-awr nae, Aqda-or, iqbax bi pyaeq nya lawq. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, maeqhu paw leganr ghae ngae tiqjawr Aqda-or, hae ngar-aq tiqjeq nae maqbi paftawf lar. Aqcawq nuima lavcawv naeqlaf-euq tsawrhaq baqdanae khawf meuq-a. Yawqha aqcawq-anr mrbanq sharlaeq-eu baqdanae khawf meuq-a. Tiqjeq paftawf-eu jeq maqjav ni, Miqyaer-or, nawr bimawr lar lawq. Nuima cawv-eu jeq heu khawf ni Miqyaer-or, nawq-anr anaeq ma. Aqda Miqyaer-or, nuima paer-eu jeq, Miqyaer-or, haeq heugar tiqghaq paq coq-ir lawnmr-aq mae teu, ngaq-anr janr-eu baqdanae khoerlof-aer keuvle-euq mae teu laer, nuima nuikhanr khoersiq, Miqyaer-or, haeq nymrshawq nawr ciqdzae naeqlaf siq. Ngaq ha nawq-euq shawr-eu keuka pyeuf nya ni, Miqyaer-or, nawr tsiqshawr naeqlaf, nawr tsiqshawr naeqlaf, nawr tsiqshawr naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr mrlaeq-eu tsawrhaq-anr bae iqbax pyaeq ma. Hawr nae ngaq ha jir maqyaer maryaer-aer lawkhawf meuq-ar, lavyaef lavyaef-aer lawkhawf meuq-ar, iqbax mr haw-eu ngeur nar Miqyaer-or, nawr paraer maeq paraer noeq naeqlaf siq. Nawr ngamaf-euq iqbax-anr khawf ni pyaeq naeqlaf lawr. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar ma. Aqmeq. You know, the earth has many different school degrees, bachelor's, master's, PhD. Aerma, mirtsaq khoertav sanqbof dzaw jeq dzaw kawv-anr hawngae tiqjawr, dzawjir-euq jeq baqdur ler ni jav mae lawr lawq. ป.ตรี ป.โท ป.เอก laer heulof-aer jav mae lawr. Maqngeur nar khawf, อนุบาล ป.1 ป.2 khawf jav nga siq lawr lawq. And PhD is the highest. Nar aqdui mirtsaq khoertav nar beuq doctor dzawjir ma, ป.เอก heu nar beuq gordzaeq dzaeq laer sawr taq-euq ma lawq. You know, there's only two PhDs that God really recognizes. Miqyaer doctor aerma nyiq jeq-aer hageuf-eu taef-a lawq. The doctorate of repentance and the doctorate of forgiveness. Doctor iqbax pyaeq-eu doctor za repentance and forgiveness. Okay. Ardanqbae doctor nar iqbax pyaeq-eu doctor nyiq taf tiq taf nar noeqpov noeqpar-eu Miqyaer heu nyiq taf geufmawf-eu taef-a. Nawr heu nyiq jeq bi dzaw cawv mawf-eu jeq-a lawq. Yawqjeq yawqha har ngir. Aerkhawf noeqpov noeqpar-eu การกลับใจ hawr nae-eu iqbax pyaeq-eu การให้อภัย heu nyiq hmq dzaw cawv nar ghaq-a lawq aqduimaf. If you can be a good confessor, a good repenter, and also a good forgiver, you have graduated to a very high level and God can use you in big ways. Aqdui noeqpov noeqpar dzawnya taq-euq ngeur nar, aqcawq-anr iqbax pyaeq-eu dzawnya taq-euq ngeur nar, heu-aq nawr gordzaeq dzaeq-eu artiv-anr dzawjir-euq laer heulof-aer sawr nya mae-a lawq. Miqyaer-euq myavkhaeq haeq heu nyiq jeq mae. Doctor yapyeuf nar khawf ni aqduimaf yawqha navluf pyeufler nya-eu-a lawq. So if you really want to graduate to a higher place in the kingdom of God, you must be good at confession and forgiveness. Mirtsaq khoertav nmr aer-eu lawq lawr, dzawqjeq dzawqkawv jav ganq. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq mirkhanq-eu lafkhoer, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer, nawr dzawgor duidui-eu artiv aqgeujeq nga aernar, noeqpov noeqpar mr-eu hawr-eu iqbax pyaeq-eu heu nyiq jeq dzawjir-euq nar, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer dzawgor duidui-eu laer heulof-aer sawr nya taef-a lawr. Okay, just a couple more pictures here. We have the forgiveness here, and then we have, what is this other arrow? Arbar nga nae heugar heu nyiq bar toeqdov laf ngeur nar, ha? Aqgeujeq laer? Maybe comforting, giving counsel. What do you see? Aqjeq arbar mawr-aer nya, aqlaf laer janr-eu nar lawr. Many different hands. Different color hands. Unity. Unity. Who said that? Aqsurghaq aer-eu nuima gm-eu laer. Give them a PhD. PhD, doctor bifnaeq nya jeq-a lawq. Okay. Yes, unity. Without unity in the body of Christ, the kingdom of God will not grow. Aerma aqdui nuima gm-eu jeq maqjav-eu ngeur nar, tiqjov ghae nae Kali-euq mawrdo heu maqhuiq maqmanr lar nya. If you had to give a score between 1 and 10, 1 is very bad, 10 is very, very high, between 1 and 10, what do you think is the unity number for the churches of Thailand? What do you think? Aqduimaf hawrjeq lawr, nanqmyaq kharnae yabif-euq ngeur nar, 1 nar beu teq dzaeqdzaeq-eu, 10 nar beu gor dzaeqdzaeq-eu laer aer-eu ngeur nar, aqdui taq-ir mirkhanq lafkhoer Kalizaq armur nuima gm-eu maeqbawq gm-eu laer aerngae, kharnae armyavni bifpaq-aer ghaenya nawq gharduq. Ha? 70 laer, 7 laer, 1 nae 10 jav-eu nar armyav bifnaeq laer. Surtav-aer nyiq laer laf. Nar aqjeq laer siq. Gaq mir-a de nar smr laer laf. Armyavni bifnaeq paq nga. Ngaq laq. Tiqdeuq nar ngaq bifnaeq jeq naeq aqsur-aq. Ngaq bifnaeq aqsur-aq ngaq. Ngaq. Some of them smr laer. Lursuiq-a lof-aer. Smr bifnaeq-eu. Nar aqsur-aq. Ngaq-anr nae lafov paw bifnaeq laer. Ngaq-anr nae lafov paw bifnaeq shiq bifnaeq jeq. Ngaq-anr nae lafov paw deuq lafcawq dir sher. Ngaq-anr nae lafov paw bifnaeq deuq. Nar ngaq-anr nae laftav paw deuq bifnaeq lawr. Ok. Shiq-ir keuv bif keuv aqsur sur-aq jawr-eq. Yaef, 8, ghoe, 10, ur, 10 jawr nga siq-a lawq. Ok. Maqbaf dir deuq lawr nae. What's the highest? Teu mir maqgm nga teu. The highest number I saw was 6, is that right? Yeah, maybe 6, 7. I think 6 was the highest, 6 or 7. Hawjeq tiq ghaq tir ghaq hawkhaeq maqdur ler beu ngeur mae lawr. Nar hawr nae myaqmyaq nar naqba 6 naqba 7 teu kaq jawr-eu jeq-a lawr. Ardzaeq bif teq nar-awq maqmuiq, ardzaeq bif gor nar-awq maqtsaq laer heulof noeq deuq jawr-eu jeq-a lawr. The higher the number in this group, the more unity in this group, the more the kingdom of God will be seen in your individual lives and churches. Nar teumirnae aerma aqdui baqmaf purjeq-aer nuima arnavni gm nga laer haw-awr nae, zawqjir maqaer, arghaq arghaq-aer maqaer, ghaqkhav nga laer khawfni parmawr lar-a siq. Nar ABS smr dzaw heudeuq lawr nae arnavni gm-a. Armyav laer gm ma laer. Aqgar nae haw paq nga aernar dawqtser car gar nae hawlar ma-a lawq. In this group, in this room, I think the number is a lot higher than the rest of the country. Nawmaf aer-eu tsaq mae. Hawjeq aqduimaf heugar dzawluf-eu tsawrhaq deuq ghanrcae nar aqduimaf tiqkawv lof-aer mr dzaw, shar dzaw, noeq dzaw, ngaeq dzaw, tmr dzaw mirnae aqduimaf ghanrcae nar beu baqmaf purjeq naeq-aer ciqcaev nar beu arcuiv beu gm dzaeq mae lawr lawr. Amen. Aqmen. All right, there's one thing that I taught last year that a lot of people were talking about. Mirnuiv khof arbar heubar yadzaw-euq tsawrhaq deuq nae aqsur sur-aq laf baqdir sher. You remember this? Noeqtaq nya mir-a laf haiq uir mir-a. Half the class was here, maybe half was not, so let's talk about it. Teumirnae tiqpav pav aerghaq beu jawr-aq lawr, tiqpav pav nar maqjawr-aq siq. Yawoer deuq khawf ya ทบทวน nga arlawq, yawshuif deuq khawfni parbi dzawza paq-aer lawr. Let's say one day you get a phone call Nawr haeq laer aer ma, tiqnan nawq-anr bae tiq ghaq paq naqgaq dae laf nga. That the king, let's say you get a phone call that God is going to come down and visit your house. Tiqghaq paq naqgaq daeqlaf ngaq-eu, cawq-or laer, Miqyaer nawq-euq irkanr maeqshi nyiq pav-aer dawqdae gha le-a jer laer, nawr jawrgar oe-a jer laer nawq-anr bae naqgaq daeq le nga. What do you think is the first thing you're going to do when you hang up the phone after God calls you? Ngeur-a laf laer aernae naqgaq baftaq nar, nawr janr-eu ardanqbae-eu jeq aqgeu jeq janr-ir le? Irkanr lavsav-eu, cleaning the house. You're gonna clean the house. Taking out the garbage. You're gonna take out all the garbage because you know the King of Kings is coming to visit you. Yawduq bawni, irkanr yawmuiq yawshaef-aer ga heu-aq, irkanr jeqhuq lavluiv, kaqyaq or, kaqyaq bafdzae laer jeqhuq janr taef-a haer, mqmir-euq sanqpaq oe ngae keuv-aq, maq lavluiv-ar jov par ghae-eu. So here's the problem. Tov khawfni garkawv jav nga. You say you believe in Jesus. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer aer-eu mae. You tell your unsaved neighbors, He is the King of Kings. Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu nawq-euq nymrkaq taf-eu tsawrhaq-anr bae aernaeq mae arlawq. Or, ngaq Miqyaer yawmuiq-a de, aqyawf mqmir-eu sanqpaq de, sanqpaq khoertav sanqpaq de. You tell your neighbors, I represent the King of Kings. I represent Jesus. Nar nawq-euq dawqpae jawr tsawrhaq-anr nawr aer maeqnaeq paq lawr, ngar Kali-euq zaq ma de, Kali-euq danzar ma de, ngar aqyawf-euq danzar pyeuf-awr nae mirtsaq khoertav Miqyaer-euq gar mrluf-eu ma laer janaeq haw-euq paq. And they say, Oh, really? Aqyawfmaf nawq-anr bae hawngae, And they look over and they see your yard is filled with plastic and trash. Nawq-euq yarkmr nawq-euq irkanr povka hawsher laer kaqyaq tiqbyan gaq gar jov-aer dovlof-aer sanqpaq khoertav sanqpaq-euq zaq le laer jov-aer peuq nga teu laer. Do you think they're gonna take you seriously? Nawr ngaeq-eu jeq-ir jan taef-a laf, nawr daef-eu jeq-ir yamawr ngae tiqjawr. When you tell them that you want to see the rule and will of God on earth come into heaven, or in heaven come to earth, when they hear you say that, Miqyaer uvlanr-eu jeq heu, Miqyaer dzoeq-eu jeq heu mirtsaq khoertav keuvle mae laer nawr aer gar yagaq ngae aqyawfmaf jan taef-a. They might say, Well, before it comes to earth, why doesn't it just come to your yard? Haeq laer ngaeqlar paq nawq-euq yarkmr maqshawr marshawr nawq-euq povka yawmuiq yawshaef-aer ga-anr nar, mirtsaq khoertav oekeuv laer taq aer siq, nawq-euq irkanr jeqhu bi keuvle paq nga laer heulof-aer lar paq lawq. Yeah? When I see your yard reflect the beauty of your king, maybe I'll listen. Nawq-euq yarkmr teu nawq-euq sanqpaq gharduq hanya ni-euq cavlar lavshawr taq-euq ngeur nar, ngar nawr aer-eu gar arcuiv narhaq-eu paq lawr laer heulof-aer ngaeqlar-eu paq. If Aqkar people have a reputation of being the cleanest, they never throw trash on the ground because this is God's earth. They never throw trash. They clean up all their trash. They have a reputation in all of Thailand of caring for God's creation. It can be an incredible witness. You're giving a prophecy to the Aqkar. Miqyaer gharduq ngaeqdan nya aernaeq nga geujeq laer nga nar, yawjeq majeq aqdui Aqkaqzaq heu taq-iq mirkhanq-anr lafkhoer nae, irkanr shawqseuv ni, maeqtsoeq kharngeur gar gheu ceuq gheu ceuq-aer irkanr tiqjawq maqjav-eu tsawrjeuq pyeuf-awr, saeqnawv goq kharngeur gar maqga-eu tsawrjeuq pyeuf-eu, povka laer kawv jav guv jav meuq maqjav-eu shawr duidui-eu tsawrjeuq pyeuf-eu mae laer aer-eu ngeur nar, tsawrmyanr heulof-aer dov-euq ngeur nar, aqdui Aqkaqzaq khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni arjeuq jeuq lan-aer bi, heujeq lawr bi hawmawr-eu jeuq pyeuf nga. Aqdui paeq Aqkaqzaq nmr yawshawr-aq shawr-aq shawr mae arlawq. Aerkhawfni, ngar siqnya lof-aer nar irkanr teu ciqceuq aqgeu tu jav nga laer yawqngaef tiqgar-aer maqjav laer heulof-aer dur nya nga. Ngar mae-aq? We're getting some amens here. Amen. It's hitting the heart. Aqkar people, if there's any empty place that you can put something on, there's clothes, there are plastic bags, kharkar ciqceuq law ciqceuq, kavlav guir biqdzae paq-aer ghae-awq maqbiqdzae ni ghovceuq-eu shaqgha arlawq, saqpar caer tiq hmq nae maqbiqdzae peuq aqdui paeq Aqkaqzaq. Teulof-aer aqjeq-aq? She said, "That's how I am." That's how I am. We can all do better. Maybe we're graduating the PhD for the Yeah, yeah, we're repenting now. We're repenting. Heujeq aqdui paeq nar heujeq nga. Doctor dzawjir-eu artiv jawrluf nga. Aqgeu jeq garkawv doctor dzawjir-eu artiv jawrluf-aq, noeqpov noeqpar-eu lawr arlawq. Khoer hmq dzawluf-eu mirnae nya mae. Aqmeq laer maqaer peuq nga le tiqdeuq nar. Amen. I lived in Cambodia for 14 years. Aqcawq mae navbaq Kampuchea-anr bae 14 khof byanni jawr. And a lot of Cambodian Christians are poor. Nar Kampuchea jawr-eu Kalizaq ghawqmyani irshaq shaq-eu mae. And their neighbors sometimes make fun of them. Hawr nae dawqpae jawr-eu tsawrhaq ghawqmya pov aqyawfmaf irshaq shaq-awr Kalizaq pyeuf-eu gar khawfni hawteq hawdoer aer doer jav mae. And it's not only that they are poor, but they live like they're poor. They spend no effort to make their area look beautiful. They don't plant flowers, they don't pick up trash. It's a terrible, terrible witness. Nar aer ma, Kampuchea jawr-eu Kalizaq maernmr deuq aqjox ghae nga aernar, aqyawfmaf ghawqmya pov irshaq shaq-eu taef-aer maqngeurni lawr, irshaq shaq-eu lof-aer daefnya le. Aqgeu jeq janr nga aernar, povkar laerkawv khawf aqjeq ga nar khoerlof-aer bi ga, yawshawr shawr laer khawf maq lavshawr ni, heulof-aer daefluf mae. Nar teumirnae sarkir pyeuf-eu aer-eu gharduq nar beu teunav nav-aer maqmuiq nga lawr. Aqsur durler maqsiq nya-a lawq, ja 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 nar lawq. Aqdui paeq aqnmr maqnga lawq ngar mae-a. So when they go out to try to witness to their village, no one takes them seriously. Nar hawrjeq lawr, aqcawq irshaq nga laer hawteq taf-aer yawshaq shaq-aer daef aryaev-iq maqka, povka-iq maq lavshawr. Aqyawfmaf dov-ir nae aqcawq bae Yeqsur garkawv janaeq-ir ngae, tsawrhaq maqjan nga, maq hageuf nga. You might not be able to choose if you are rich or poor, but you can choose if you will be clean or dirty. Nawr hawr nae ngar maqtser geuf nya nga lawr, ngar smrmuiq zaq pyeuf mawf-eu law nya, ngar irshaq shaq mawf-eu law nya laer beu maqtser nya nga lawr. Aerkhawfni, ngar yawjawf jawf-aer daefle laf, yawseu seu-aer daefle laf laer heu-aq tser geuf nya mae-a. Amen. Aqmeq. Okay. Tov mae, aqduimaf heu garkawv nmr hawrjeq doctor arcuiv dzawrjir jeq mya lawr, sanqbof pawpav dzerdzaq-a lawr. Aerkhawf mr-eu dzerdzaq nar ba irkanr ya hawler nga lawq. Anybody repent? Armyaq noeqpov noeqpar-eq. You know, In theory, we graduate PhD, and let's see reality. Yes, yes. I'll tell you the truth. As I was teaching this just now, I felt convicted. Ngar dawrcoeni aernaeq nya, maqmar nar ngar ghaq khawfni nawmaf-anr gar maeqmaeq jawr heu, ngaq nuima-anr khawf tsov tsov-aer tsawvlar mir-a lawq. I have two trees that I planted in a big pot. Two trees, two pots. Ngar hawrjeq lawq, kavtaq-anr bae arbawr kataq-euq nyiq bawr javle, kavtaq-anr nyiq hmq bae lawq. But when I went home last summer, no one watered them and they died. Nar ngar dzeurlaf ngae sanqbof piqtaeq aryamq-anr bae paqlav meuq-eu ghof-ir-euq lawq nar, ircuf tiq ghaq shaeq maqjawr mirnae, arbawr khoer shir-aq le. And they're just these ugly, dead trees still in the dirt. Nar aqnymr keuvni arbawr khoer nyiq bawr lawq, maqhaw nanr paq-aer shuir nyae ni kovkav ni pyeuf-ir ni maqhaw muiq ni heulof-aer jav mae siq. And it's now been 4 months. Aqnymr guilef-eu ngeur nar, bala oeqsiq byanlar dzeur ngaq khoerlof-aer jav-eu bafdzae ma biqdzae ma jeq janr ma laer dur-awq ni. And I haven't replanted them. And I need to do that today. Nawmaf ngaq-anr bae, ngar nawmaf-anr bae maeqnaeq lof-aer ngaq-anr noeqmawr lar nya. Ngar khoer yaduq dov maqngeur nar yabaf dov-awr nae yawshuif shuif-aer yakaq par. My neighbor across the street, she's a Buddhist, but we're sharing the gospel with her, and her place is filled with beautiful flowers and trees. Cannot compete, right? Nar aqjeq nga aernar, aer ma, irkanr laer dawrnaq-aer jav ngaq paeq nymr gar jav nar, heugar deuq bae paershuir bae jan taq-euq zawqjir jawr nga. Nar aqyawf-euq hawrjeq lawr, arpaf arbawr nmr or nyoer jawf ni aerkhar maqza paq-aer nar ngaq gar hawkhof laf nar kovkav ni khoer nyiq baw mawrlar lawq. Last week she came to visit us and she looked at those trees. Nar tiqkhaeq maqtaq ni lawr hawrjeq Miqyaer garkawv jamaeq ja sawrluf le. Nar dzeurlaf ngaejawr aqyawf ngaq kanr lar-awr nae arbawr khoergar hawlar. And she just looked at me and said, "Dead." Teu arbawr khoer nyiq baw hawmawr ngae tiqjawr, shirkhav ngaq taq shirkhav-euq laer heulof-aer la lawq. And I said, "Oh, yes, yes, I will change, I will change." Ngeurmae ngeurmae, ngar hawrjeq kapar laer ghae ma, kapar laer ghae ma laer naeq ma lawr. And I'm realizing now that one way I can be a better witness is to show that I really do care about flowers and trees and making my area beautiful outside. Aer ma, nawmaf-anr maeqnaeq ngaq-anr noeqmawr lar nya. Aqjeq nga jir nuima-anr bae tsawv lar mir-a, aqnymr hawr noeqmawr lar nya siq aqjeq nga nar, or, ngar arbawr khoer nyiq baw lavpar ma lavshuif ma laer dawq ngaeq-eu khawf ngeur hawr nae, ngar yawqha-euq irkanr lavshawr lavmuiq-awr nae khawfni sarkir tiqjeq pyeuf nya nga laer noeqmawr lar nya arlawq. Okay. I want to now move into a discussion about the power of God. Heupov-aq arlawq, Miqyaer-euq baoq-eu garkawv hawlar ma. Heu hmq jir ni aqduimaf yagaq hawdzeur maeq lawq arlawq. First, I want everyone to stand up. Yawqha navluf gawq yawf tiqpov yawf naeq-a sher arlawq. Pretend you're a tree. Nawr arbawr pyeuf de arlawq, arbawr pyeuf-eu lof-aer. And stretch your limbs all the way to the blue sky. Nar heupov-aq, awrjeq arnyov bidov lar-awq arlawq, arnyov. And the wind is blowing. Nar jaqlaer arcuiv baw laf nga. Taqkhaeq-ir lawq arlawq, taqdae-ir aqcawq bae arlawq. And there's an earthquake. Nar awrjeq mirluv luv lar nga jeq, mirluv luv lar-euq. Lof-aer luv lar mae. Oh, now it's peaceful. All right, you may sit down. Heupov-aq nuikaq nya mae arlawq. Now, imagine, I meant to bring one, but I forgot. But imagine I had a spear stick. Heu nawmaf noeqcawq daef arlawq, ganq-anr gawqyoeq, ganq-anr ganqkawq tiq hmq jav-eu laer. But let's imagine there was no metal tip. Nar, ganqkawq taef-aer jav-awr nae ganq-eu micaer ganq-eu darcae khoer maqtsof gar sharnoeq haw sher. And I wanted to throw it into the wood. Nar ngar ganq nae tiqjeqpaq-anr bae joeq mawf nga, arbawr laf maqngeur nar karpyawr-anr bae joeq ghae mawf nga. What's gonna happen? Nar ganq-eu micaer khoer maqtsof ngeur nar joeq ghae nar aqjeq pyeuflar? Boing. Maqtsawv-ir-a, cannot pierce through. Cannot pierce through, gonna bounce right off. Hawr nae gardeuv bae maqtsawv-ir daef maqngeur narkhan paw par ghof khof lar jeq siq arlawq. We need to realize that when God is using us in the world, Aqdui heulof-aer yanoeq taq nga, Miqyaer aqdui-anr bae mirtsaq khoertav yawdaef daef gar zmq-eu ngeur nar, we are like a spear in his hand. Aqyawf aqdui-anr zmq ngae tiqjawr, aqyawf aqlaf lafkhoer anr-eu ganq lof-aer durler nga. And it is the power of God that throws us. Nar aqdui irdov nya-eu bi joeqdov ghae nya khoer-aq, Miqyaer-euq baoq-eu bae nae jav nga. But there's two things we need to do. Aqdui yamr-eu nyiq jeq jav nga nar. Number one, we need to put our lives into the hand of God. Naqbar tiq nar, aqdui-euq daefzir heu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer yabi urler-eu nga, ganqkawq pyeuf-eu ngar sanq-aer lawr. And the second thing is, we need to ask the Holy Spirit, we need to have a relationship with the Holy Spirit so that he is attached to the front of our lives. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui yawshawr saflar naeq-aer cawq ya cawq nya nga. Yawshawr saflar nar, ganq-eu darcae teulof-aer dur nga lawr, aqdui-euq daefzir-anr yabi siqtav nga, yabi sheuqghae nga lawr. You do not have the power to penetrate a human heart that is hardened with sin. Nawr ngar heu-aq, iqbaxzaq-euq nuima-anr bae tsawvtsov dov ghae ni baoq maqjav nga arlawq. Only the Holy Spirit. Yawshawr tiq ghaq, yawshawr saflar tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-euq nuima ghawqnar ni ghanr gar aerma dovtsov dovlov-aer tsawvpaef tsawvpav nya-eu khoer-aq, aqyawf tiq ghaq jawr-eu taef mae. There are a lot of preachers and missionaries, okay, Guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq mirtsaq naqliq ghawqmyani jawr mae de. that have broken off the end of their spear. Aerma haeq ganq heu darkawq hawr nae ganq-eu darcae heu khaef-ir-eu ngar sanq-aer, through arrogance and pride. Nuima huiq-eu baqdanae khawfni heulof-aer daefluf-eu tsawrhaq jawr mae de. They begin to think that they're pretty good, pretty smart, guiqlanq dawqmaeq-eu arnavnav-aer nya-eu maqsiq nya hawr nae dzawrjeq dzawrkawv ghawqnarni dzawrgor le, doctor dzawrjir le laer heulof. And when you begin to minister in pride and arrogance, you are breaking the end of your spear off. Aqdui nuima huiq-eu lafkhoer daef ngae tiqjawr aqcawq-anr maeq ngae, aerma aqdui heu ganq hawr-eu darcae heu ngawqkhaef gar dur-a. You understand? Aqdui-anr ghovshaw lar taef-a. Arlawq, nuima huiq-eu jeq heu-aq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-eu jeq pyeuf-a. So in summary, it is the hand of God and the strength of God that throws you. Teumirnae yawf-awr ya aer ngae, ganq heu aqjeq mirnae joeqdov ghaenya la aernar, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer ur-eu mirnae aqdui-anr joeqdov ghaenya-eu taef nga. The Holy Spirit is the metal tip. Nar Yawshawr Saflar nar aqsurghaq la aqjeq pyeuf la ganq heu lafkhoer nar darcae khoer hmq pyeuf. Because he carries the word of God. Aqjeq mirnae nar Yawshawr Saflar Miqyaer-euq dawq piluf-awr Miqyaer-euq dawq aernoeq naeqlaf. And the Bible says the word of God is so sharp it can cut in between the soul and the spirit, go right into the heart. Yaerbof lafkhoer khawfni aertaq maeq lawr lawr, Miqyaer-euq dawq heu-aq, micaer lof-aer durler-a, taf duidui-eu micaer, miseq nyiq paw baw micaer lof-aer dur-awr nae aqjeq-aq, nuima hawr-eu saflar-anr khawfni birpav nya-eu Miqyaer-euq dawq heu micaer pyeuflar laer aertaq. If you try to be the tip of the spear, you will just bounce off. Nawr aerma darcae maqpyeuf-eu gar darcae pyeufle laer laejae-eu khoerkhaq maqpyeuf ler nya lawq. So I want you to pause Teumirnae sharnoeq kar-euq and ask yourself, yawqhar yawqha narhaq sher. Is the Holy Spirit at the point of my life? Nawq-euq ngaq-euq daefzir-anr bae aqnymr Yawshawr Saflar darcae pyeufluf-eu mae laf? Or am I trying to put my talents and abilities and my intelligence at the tip of my life? Maqngeur nar ngar Yawshawr Saflar-anr bae maqghoe ni, ngar bym ngar nya-eu ngar ghaq anr-eu jeq-anr bae dawqpae taq-awr nae, ngar bipyeuf ler ma laer yawqha ghaq-anr ghoeghoe-aer laejae luf-eu la laf? Do you feel that you are just bouncing off of everything? Nawq-anr bae heulof-aer ghae-eu artiv jawrluf gar dur mya laf? Joeq ghae nar khawfni of khof lar, garkawv khawf tiqjawr mrluiv-eu maqbaw, aerma myan khawf teuv khof laf laer heulof ghae artiv jawrluf ma laf? Why don't I ask you to just lead us into a quick, maybe 1 minute prayer for the Holy Spirit to search our hearts? Tiqkawv lof-aer heujeq par sharnoeq lar kar-euq arlawq. Heu dzaw khawf ngeur, sharnoeq khawf ngeur, aqduimaf myavnuiv piqtaeq-awr nae tiqpov par jawr maqsiq arlawq. Heujeq Miqyaer nae bi tser mr hawsher, Aqda Miqyaer-or laer, ngar yawqha-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer laejae luf-awr nae, maqmr pyeuf nyani aerma, darkawq lof-aer taef-aer pyeuf-awr nae tiqjeq-iq maqjoeq tav nya-eu, tiqjeq-iq heujeq tanqpaef tanqpav artiv-anr maqya mawr-eu heu, ngar yawqha-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer mrluf, yawqha nuikhanr, yawqha geufmawf-eu lof-aer janrluf-eu aqgeu jeq nga laer Miqyaer nae bi panmaeq sher arlawq. Teumirnae Aqda Miqyaer-or hae, nawr ngaq ha-euq ghanrcae jawrle-awr nae ngaq ha-anr panmaeq naeqlaf siq. Miqyaer-or, ngamaf ghawqmya pov yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mrnya mir-a. Ghawqmya pov Miqyaer gar mr-eu khawfni, mrjeq mrkawv-anr dzoeqdzaq mr gar dawqpae taq-awr nae, Yawshawr Saflar-anr cawqcawq taf-eu jeq, Yawshawr Saflar-anr bae ghoe-eu jeq maqjav ni, Miqyaer-or, ngaq ha-euq ghaq-anr ghoeghoe-aer mrsaef lef mir-a. Aerkhawfni Miqyaer-or, panmaeq naeqlaf siq. Aqgeu dzerdzaq-anr nga, ngaq ha nawq-anr yaghoe nya dzaeqlar-eu. Nawr khawfni nuima pan-awr nae arlawq, Miqyaer nae bi toeqmaeq-awq. Nawq-anr noeqdov lar-eu paq, Aqda Miqyaer-or hae, heu yamq lafkhoer nawr arbar panmaeq naeq-awq. Garkawv bi noeqmawr-awq. Heukawv-anr tafler-awr nae, ngar nuima yanoeq par mae, ngar nuima yataq tsaqlar mae laer siqnya-eu lawr khawfni, nuima maqtaq tsaqlar, aqcawq maeqbawq aer-eu gar maqgeuf, yawqha nuikhanr bae maqlar-eu mirnae, Miqyaer-or, maqhageuf ni jav-eu garkawv khoer, ngaq ha noeqpov noeqpar nya-awr, nuinanq nuiyu anr-awr, maqya khaef tsaev-ir ni Miqyaer-or, nawr janrnaeq laf siq. Miqyaer-or, nawr gar mr lawr, ngaq ha darcae tsof-eu ganq pyeufmawf mir-a. Ngaq ha-euq daefzir nawq-euq aqlaf lafkhoer tiqpov par anaeq maqsiq. Ngamaf yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer-or, nawr par sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. Tiqghaq nav nar Miqyaer bi noeqmawr lar ngeur nar nawr boftaq lawq de. Ghawqmya pov yawqha nuima maqlar-eu mirnae, tsaq mae laer siqnya khawfni, yawqha nae yawbae noeqtaq-euq garkawv nae maqpyawr ir mawf ni khawf ghaenya mae lawr lawr, yawqha noeqtsaev dzeur taq-eu jeq jav-eu mirnae. There are five ways the tip of your spear can be broken off. Ngaq jeq jav nga, nawq-eu ganq teu bikhaef ir nya-eu arlawq. The first one, disunity amongst brothers and sisters. Ardanq bae-eu jeq nar, jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghanrcae nuima gm-eu jeq maqjav-eu ngeur nar heu ganq bikhaef-ir nga, yawtav maqur ni pyeuf-ir nga. Number two, competition. Naqba nyiq nar tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghanrcae mrcae cae-eu jeq jav-eu aerma, myavpyawq huiq nyir laf maqngeur nar ngar yadzaeq-a, khoerghaq navmaqtser ngar yanya dzaeq-a, aqjeq jeq tov lof ghae jeq jav-eu. And number three, unforgiveness. Smr jeq tiqjeq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghanrcae iqbax maqpyaeq-eu aerma, tiq ghaq tirghaq Kalizaq pyeuf lawr khawfni iqbax maqpyaeq ni tuvtaeq taq nae jawr-a lawq. Hidden sin. Oeq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, jan-eu tsawrhaq-euq ghanrcae zaftaq-euq iqbax jav-eu, iqbax maqjadov maqngeur nar iqbax jav mae laer siqnya khawfni khoerlof-aer pyaeqtaq-awr nae bijav-eu arlawq. So instead of repenting, you're hiding it. Aerma heu noeqpov noeqpar-eu navmaqtser arlawq, zaftaq-awr nae bijav-eu, daeqkaq-awr nae bijav-eu ngeur nar ganq khaeq ir-eu jeq. Now, number five is very close to number two. Naqba ngaq nar naqba nyiq naeq-aer arcuiv yaw, hawjeq arcuiv paeqlaf arlawq, dur-awq durler mae arlawq. You do not, it's very hard for you, it's difficult for you to rejoice in the success of other churches and their ministries. Aqgar tiqkawv lof guima tiq nyiq smr arlawq ngaq. Kalizaq armur, Kalizaq-euq gar nuijeq mrpyeuf nya-euq gar laqkhaq maqcaw caer-eu. Aerma, yawqha-euq armur maqngeur, aqcawq armur mrmuiq mrpyeuf nya ngae, tiqjeqpaq mrdov laf ngae, laqkhaq maqcaw caer naeq nya-euq lawr. Yawdoer jeq taef-aer pov paq-aer ghae-eu arlawq, nuima maerjuir juir-eu lof-aer durler nga lawr lawq, heulof ghae jeq jav-eu heu ganq bikhaeq ir nga. Let's say your church is only seven people. Maqngeur nar tsawrhaq-euq nawqmyaq khawf aer-awr, nawq-euq Kalizaq armur yawjeq majeq shif ghaq jawr-eu taef nga. And you're trying so hard. Nar nawr laejae saef mae. You do have a relationship with the Holy Spirit. Hawr nae nawr Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq khawf jav mae. But you still aren't seeing the growth that you want. Aerkhawfni, Miqyaer-or laer aqjeq mirnae heu maqhuiq maqmanr lar ler, Kalizaq heumyav ghaq taef-aer aqjeq mirnae jawr-a le laer noeq lar-eu. One day you go to the coffee shop. Nar tiqnan nawr beu ร้านกาแฟ bae ir-euq paq lawr lawr. You meet maybe your fellow brother or sister that was in Bible class with you many years ago. Hawr nae nawq-euq cawq yaerbof ABS smr tiqkawv lof-aer dzaw-eu dzawcawq aerma ghawqmya khof dzaw dzeur dzaw jir-euq tsawrhaq-anr ya hawmawr-eu paq lawr. And they say, Oh, God is blessing our church right now. We're seeing healings and miracles and growth. Cawq khoerghaq beu janaeq lar paq lawr. Or, Miqyaer guiqlanq bif gar nae tsawrhaq khawfni aerma yawqkhof navluf lanqlar, aerma Miqyaer nargawr lavsav-eu khawfni jav, hawr nae zanqler paq-aer ghae jeq khawfni ghawqmya jeq Miqyaer bipyeuf lar naeqlaf de ngaq ha. Many people are coming into the kingdom. Tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer tsawrpaw ghoflar luf mae laer jalar-euq paq lawr. And you hear that from your friend. Khoerlof-aer yagaq ngae tiqjawr. But instead of rejoicing in your heart to hear that people are entering the kingdom, you feel jealous. Nawq-euq nuima lafkhoer marmar-aer nar cawq khoerghaq ja-eu garkawv tafler-awr nae laqkhaq caw caer naeq paq-aer ghae-eu haer maqngeurni, garkawv khoer naqbawr-anr gaqlar-eu naeq-aer nuima lafkhoer tsawrhaq myaqlar luf mae, Miqyaer garma kanr ghoflar luf mae laer yagaq khawf laqkhaq maqcaer coer-eu khoer-aq, You feel depressed. Maqngeur nar nawr beu noeqshaq lar ngaq, khoer garkawv laqkhaq caer paq-aer ghae khawf maqcaer dov. You feel discouraged. Hawr nae ghaq baqlar ngaq, aqyawf naeq-aer ciqcaev-eu baqdanae. Someone just told you that the kingdom of God is growing. Tiq ghaq paq nawq-anr bae janaeq lar-euq jeq pyeuf nga heu, Miqyaer-euq mirkhanq huiq-ir dzer-ir luf nga de laer. They told you that God is blessing their church. Hawr nae aqyawf janaeq lar nga, Miqyaer Kalizaq armur bae guiqlanq bif-a de laer. They told you that people are getting saved. Hawr nae tsawrhaq deuq nargawr lavsav taq-eu jeq-anr yamawr luf mae de laer janaeq lar-euq nga. And you're not happy. Nar nawr heu-aq, Miqyaer mr-eu jeq pyeuf nga laer siqnya-eu lawr khawf, aqcawq-euq Kalizaq armur mirnae nawq-euq nuima laqkhaq maqcaer coer-eu. That is a warning sign that something is wrong at your heart level. Teulof-aer nawq-anr bae ghaelar ngae tiqjawr, nawr tser mrnya de, nawq-euq nuima taq-eu teu tiqjeqpaq maqtsaq-eu paq nga laer. It could be that the tip of your spear has broken off. Khoerlof-aer ghae ngae tiqjawr, heulof-aer khawf aernya-eu paq, nawq-euq yawshawr saflar darcae pyeuf-eu khoer hmq khaef-ir nga laer arlawq. Something to think about. Bishar noeqmawf-eu jeq pyeuf mir-a. Aqdui ha beu Kalizaq maernmr cawq pyeuf-eu lawr khawfni aerkhawfni, tiq ghaq tirghaq mrmuiq mrpyeuf ngae, or, laqkhaq caw caer ma laer navmaqtser jaqbuq jaqdoer jeq khawfni pardov lar nya siq arlawq. I will tell you the truth. I have struggled with this in my own life as a missionary. Ngar dawrcoeni aernaeq nya, ngar taq-aer mirkhanq-anr laf laer yawqgar yawq mirtsaq naqlif geuf-eu lafkhoer ngaq-euq nuima khawfni teulof-aer ghae haw ma de. Sometimes in my life, I feel like I haven't seen the fruit that I want to see. Ngaq-euq daefzir khawfni noeqlar mae, Miqyaer-awr, ngar khawf laejae maqle. Aerkhawfni ngaq-euq daefzir lafkhoer nae arsiq siqle-eu tiqjeq maqya And I look into the lives of other missionaries and I see great fruit. Nar ngar mirtsaq naqlif pyeuf-eu paqlav yawqghaq yawq nuideuq-anr bae haw ngae tiqjawr, ghoer aqyawfmaf beu bawle zale luf Miqyaer gar mrhuiq mrmuiq davluf nga-iq laer heulof-aer ciqcaev mya. I can begin to feel depressed and even jealous. Nar heulof-aer noeq ngae, aerma aqjeq laer nuima lafkhoer pyeuflar nga aernar, noeqshaq khanqlanr-eu jeq khawf urlar, nuima cawv-eu jeq, nuinyir nyir-eu jeq khawf anrlar, maqngeur nar khawfni maerjuir juir-eu jeq khawfni urlar. And I know that is a warning sign, and I have to run back to God, and I have to confess. Nar khoerlof-aer noeqlar ngae tiqjawr, ngaq-anr bae siqlar-eu tiqjeqpaq pyeuf mae lawr lawr. Or, heu-aq nuima taq-eu maqtsaq nga laer aer ngeur nar, siqlar-eu nae Aqda Miqyaer-awr, ngar iqbax sharpyaeq ma de, ngaq-euq nuima heulof-aer ghae-euq mir-a laer yashar nya arlawq. Okay. So, me too. Ngar khawfni ghae ma aer le, heu nar beu aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu lafkhoer nuima-anr bae guirdeuv deuvlar-eu jeq pyeuf mae laer aermawf-eu ma lawr. All right, we're gonna end with a couple of videos. Arbar heujeq video heumyav hmq parbi hawlar le siq arlawq. The Christian life is like running a race. Kalizaq-eu daefzir heu-aq caevcoeq coeq-eu lof-aer durle-a. Now, I'm gonna talk about these two men in the photo. Heu tsawrhaq nyiq ghaq-euq garkawv ja ma. One of the runners is passing a stick to the other runner. Hawjeq arlawq, ไม้ผลัด caev-eu muiqhaw maeq arlawq, tiq ghaq caev le nar tiq ghaq biftsaf nae caev maeq lawr arlawq. And we're gonna talk about that. วิ่งผลัด heugar deuq-eu garkawv tafler-awr nae. But first, the Bible talks about the Christian life as being like a race. Oh, I didn't, oh, wait, but did I translate this? Zani caev caev caev-awq. Smq deuv tiqdeuv, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevli-euq ma. Tiqpov siq, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevli-euq ma. Zawrma-aer muiq-eu yaerbof ardeuv mae lawr heudeuq. Aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu heugar deuq bae sharnoeq-awr nae tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar kar-euq. Okay, so we're gonna watch this video. Video gar hmq tiqkawv lof-aer hawlar. And it's a video of the Olympics. Heunar Olympic lafkhoer caev caev caev-euq arbar nga. And America had one of the strongest racers competing in something called the baton race. Aerma hawjeq American-euq นักกีฬา lawr ghaq zawr khav yawkawr-aer caev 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 nya nga lawr lawq nar hawr nae heu วิ่งผลัดแข่ง. It's four runners. Caev khoer oeq ghaq jawr nga. And the winner is whatever team can carry their stick across the finish line first. Nar beuq วิ่งผลัด heu nar beuq canar-euq deuq aqjox nga aernar, arsaq saq-eu darkawq khoer hmq tsov taeq-awr nae aqsurghaq jeqhuq gar เส้นชัย bae caev dzeur nya-euq ngeur nar, haeq khoer ghaqler-euq. But there's a couple of rules. Ghaqler-euq ghaq laer sawr mae lawr lawq. Aerkhawfni aqyawfmaf กฎระเบียบ jav nga lawr. One runner runs as fast as he can to the next person, and then he passes the stick. Nar zanr jav nga lawr, aqyawfmaf jir aqjox ya caev-a laer heujeq ardanqbae ghaq beu caev kawr khavle-awr nae nar darkawq khoer yabif naeq nga lawr. He has to pass it to the next runner while he is running. Nar khoerlof-aer caev lef ngae tiqjawr, or maqlar keuv-a siq laer laer tiqpov taef-aer naqle-awr nae tsov laer bifnaeq maqngeur nga. Aerkhawfni caev caev-aer yabif naeq-a siq, khoerghaq-anr bae bif tsaf naeq-eu maeqshi ghaq khawfni caev caev-aer ya yur-a lawq. So the second runner has to be running before the stick gets to him. Mirnae heughaq khawfni caev caev-aer ya le nga, heughaq caev keuv laf-eu ghae tiqjawr nar heulof ya caev nga lawq. And then it goes to the third person, and then the fourth person. Nar smr ghaq tiq ghaq-anr bif tsaf le, oeq ghaq tiq ghaq-anr bif tsaf le laer heulof-aer caev caev aqduimaf tiq ghaq-ir khawf bar mawr haw paq. If the stick falls out of the hand, darkawq heu tiqpov taef-aer aqlaf nae gadov ghae ngeur nar, if you do not pass it correctly, yawmuiq paq-aer maqbif tsaf nya-euq ngeur nar, dmq laer garkaq-euq ngeur nar, you're out. Doesn't matter how fast you are, you lose. Arnavni caevkawr nya khawf arngir, arnavni lavpir coeq nyani khawf arngir. Now, America had one of the fastest teams, but Jamaica also had a fast team. America-euq hawrjeq lawr team nar aqyawfmaf-euq tsawrhaq deuq nar yawduir ma caevkawr nya hawr nae, Jamaica-euq mirkhanq jir ni aqyawfmaf นักกีฬา yawkawr ma caevkawr nya-eu tsawrhaq jawr. So let's look at this race. America is in red, Jamaica is in yellow. Paqlav nar yawner dmluf-a de, America mirkhanq hawr nae Jamaica nar yawshuir teu dmluf-eu mae arlawq. Kar-awr irkar nae yabi coeq nga de paq jeq arlawq. Yawqghaq navluf caev caev le luf nga lawq. Aqgeu paeq-aer tiq-aer nawr paeq-aq. They said they're cheering for Jamaica. Hey! Or, kawqpyur kawqtsar jm-a nawmaf beu. You guys are so sweaty. I felt the excitement in the room. Yeah. Arlawq, teumyaer myav taef aqdui paeq aqkaqzaq-anr navnav-aer-euq hawrjeq maqnga lawq, ghaqshar shar-eu ciq-a maqsiq nya. Okay, now women also compete in this sport. Nar aqbur deuq khawfni กีฬา heu แข่ง mae lawr arlawq. Oh, wait. Okay, here we go. Tiqkawv lof par hawlar maqsiq de, aqgeu paeq-aer ciq-a laer. What do you think happens? Aqjeq pyeuflar nga laer haw de. Christmas ngae heu yabi แข่ง nga laer sharnoeq luf jeq mae tiqdeuq nar lawq. Caqhmq tur tur lar mir-a lawq. Everyone say, "Ow!" Ow! Aqnar-ir laer aqsur aqgur-eq. All right, here's another video. Tiq hmq par jav-ir siq-a lawq. Here's just a short video of a bad baton pass. Heugar hmq nar hawrjeq lawr, darkawq khoer biftsaf ngae, yawmuiq-aer maqbiftsaf nya-euq aqbar lawq. Remember, it's only successful if you can pass it on. Teumirnae tiqpov yanpaq-aer narhaq de. Marmar dir caev muiq caev saq nya-eu caev baeq nya-euq khoer-aq, arnavni kawr nga khoer hmq maqngeur nga siq. Aerkhawfni caev kawr nya-eu naeq-aer darkawq biftsaf nya-eu heu nga lawq. Well, watch that one more time. And this is the famous one. Oops. Nar gar tiq hmq maqsiq. This is a very famous one of two Chinese runners. Arlo lo lo lo, aqkaqzaq-or. They like this. They want to get out and race. Ya, aqnymr nae irkanr nae caev-ir ma laer tiqdeuq cawq-eu siq. ใจเย็นๆ yaerbof ya dzaw jir-a siq, smr laf dzaeq-ir narkhan paw pav nar aer lawq. Heugar hmq nar hawjeq lafbuiq-eu narkila jeq nar hawjeq เป็นคลิปวิดีโอที่มีชื่อเสียง hawjeq lawr aqcawq yawkhav-aer haw-eu tiq hmq. This happened in the last Olympics, and I felt so sorry for these two Chinese ladies. Nar heu nar Olympic dzeurlaf ngae pov pyeuflar-aq nar gardeuv haw ngae tiqjawr, arlo ghawqshaq gaqlar saef nya lawq yawnyaf bae. Because China said to them, "You have embarrassed the whole nation." Aqjeq mirnae nar lafbuiq mirkhanq ghawq aernaeq nga lawr le. Nawnyaf teu tsawrjeuq jeuq lanr bae daq bi gani janr-a laer heulof lawr. There's a lot of pressure on some of the runners. Aerma narkila pyeuf-eu teu yawqha mirkhanq danzar aer mirnae aqyawfmaf gharduq khawf khavbae zawr ma-aer kan mae lawr lawr. Now what happened is they did not pass it correctly at the right place. Aqjeq pyeuflar ngaq aernar, tsaq-eu jawrduq nyiq pav-aer yawmuiq paq-aer darkawq maqbif tsaf nya. And then they miscommunicated. Nar hawr nae hawjeq lawr dawqtsaf dawqdzawr mr-eu khoer maqmuiq ngaq lawr. So before the race, you're supposed to communicate exactly where you're going to pass it. Hawjeq lawr maqcaev-ir minav nae yaja tsaqtaq nga, aqgeu tu darkawq bifnaeq le bafpar naeq le laer lawr lawr. But they miscommunicated. Aerkhawf ni aqyawfmaf dawqtsaf dawqdzawr mr-euq maqmuiq lawq hawr ngaq. And then you see them so confused. They don't know what to do. Arnavni zanqler taq-awr nae maqsiq-a lawr, aqjox yajanr-a laer khawf ni noeq maqdov ni pyeuf-ir taq. She came in last place. Nar yawduq bawni caev saq saq lerkeuv ghaq pyeuf nga lawr, caev saq saq-eu ghaq pyeuf nga lawr. So communication is really important. Teumirnae heu nar kila heugar haw ngae aqduimaf or teulof-aer laer uir nya taef-aer khawf ni, dawqtsaf dawqdzawr mr heu aqgar caev keuvle le, aqjox-aer caev keuvle le laer aryaer zawr ma huiq nga laer mawrlar. Now I have one more. Tiq hmq par jav-ir siq. These are different videos of bad baton. These are failures. Heu khawf ni yawmuiq paq-aer maqcaev saq nya-euq arbar pyeuflar lawr. Khawqtsuif nar lar shawr-euq mya lawq. Oh. Oh. Nawr paeq-aq, or jeq Christmas. So sad. Ghawqshar shar-eu lar paq-anr lawq, aqdui paeq-aq Christmas yawbui yawqha Kalizaq mur bui ler ngae tov lof taqbi pyeuflar lawq lawq. All right. Why do I show you these videos? Aqjeq mirnae video heudeuq bi haw nga. Remember, the Bible says the Christian life is like running a race. Kalizaq-eu daefzir heu-aq, caevcae cae-eu tsawrhaq lof-aer durler-a laer aer ma lawq. But you only live, maybe the average person lives only 70 years. Aerkhawf ni nawr nae ngar tsawrhaqzaq pyeuf-eu heu-aq, jawrmyaq dzaeqdzaeq aernar, 60, 70, 80 khof paq. Before you die, God is asking you to pass your faith on to another runner. Nawr hawr nae ngar maqshir-euq siq khoer yawdaef daef ngae nae, aqdui jan-eu darkawq jan-eu jeq heu bibif tsaf yaf mawf nga tiq ghaq paq-anr. If you are a father, your children Nawr aqda pyeuf law nar, are the ones that you must pass on nawq-eu zaq-anr bae jan-eu jeq heu biftsaf taq yaf mawf-eu paq lawr. So look at this picture. Arbar heubar bae haw ma lawr. So here we have a father passing on the baton or the cross, faith to his son. Darkawq heu nar beu aqdui ha nar darkawq lafyaq laer arbar zmq ma lawr. Aqda ghaq darkawq lafyaq heu aerma, aqli-anr bae zaqyo-anr bae biftsaf luf nga lawr. I remember hearing the story about how the gospel came to the first Akha village in the 1950s. Ngar garkawv yagaq haw ma lawr. Hawjeq Aqkaqzaq-euq lafkhoer khawfni aqjox ghae-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq baebae lar-euq la laer 1950 khof teukaq-anr paq lawr. Tiqpu nae danqbae lar-euq taef ya lawr. In the 1950s, just one small village. 1950 khof-anr bae pu tiqpu-anr bae danqbae lar-euq taef. Now, look at all of you here. Haeqnar aqduimaf iqnan hawsher aqyawf tiqpu-anr nae lar-euq tsawrhaq taef maqngeur le-a lawr. Aqjox-aer janr nae tiqpu nae taef-aer baelar-euq tiqghaq nae taef-aer baelar-euq heu myavmyav-aer irkhawf ghaenya-euq nga. Because Akha fathers passed it on to their sons and daughters. Aqjeq mirnae heulof-aer pyeuflar nya nga nar, aqda deuq, Aqkaq-eu aqda deuq dzeurlaf ngae nae, Aqkaq-eu aqma deuq dzeurlaf ngae nae yawqha zaq-anr bae jan-eu jeq heu biftsaf. Akha mothers passed it on to their children. Aerma, Aqkaq-eu aqma deuq khawf ngeur nga, aqda deuq taef-aer maqngeur ni. And then those children grew up and they had families. Nar zaq khoerdeuq khawfni huiqlar-awr nae yawqha-euq zawqjir bawlar, yawqha-euq zaq jawrlar. And before they died, they ran their race and they passed it on. Teumirnae shirngae nan taef-aer biftsaf-eu maqngeur, yawdaef daef-eu yawqnan navluf saerluf ngae caevluf ngae yawqha zaq-anr bae biftsaf nya-euq nga. Some people maybe didn't pass it on to their children because they didn't have any, but they passed it on to their neighbors. Tiqdeuq navnav yawqha zaq maqjawr lawr khawfni yawqha zaq-anr maqbiftsaf nya-eu mirnae dawqpae garmanr jawr-eu tsawrhaq aqyuif aqnyir deuq-anr bae biftsaf yaf-euq. And then one day, nar tiqnan keuvlar ngae, someone passed it to you. Tiqghaq paq nawq-anr bae jan-eu garkawv heu biftsaf naeqle-euq ngeur dur. And now it is your turn to run. Heupov-aq nawq-eu aryamq tsaqlar nga de, nawr lafyaq khoer baf-awr nae yawqghaq yawq-anr bae biftsaf-euq. Many of those first Akha believers, they're now with the Lord Jesus. Aqkaq ghawqmya ghaq lawr, Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani Miqyaer naeq-aer ghofjawr ler dzeur-eu mae. They have finished their race. Aqyawfmaf yawqha-euq garma caevsaq caevli li-euq nga. And they are asking you to run fast. Heupov-aq, run hard. Aqyawfmaf nawr caev cae cae gar, nawr caev ghae gar geufmawf. Run with the Holy Spirit. Yawshawr Saflar naeq-aer tiqkawv lof-aer caev-awq arlawq. And pass it on before you die. Nar heu aqdui biftsaf kar-euq, aqdui shir-eu arnan-anr maqdawq ni daef ngae nae aqdui biftsaf ghae kar-euq. So ask yourself, teumirnae yawqhar yawqha narhaq saef. Am I running well? Ngar yawmuiq paq-aer caevluf mir-a laqheu laer arlawq. Or am I Arnav nar caev doer nya maqsiq nga arlawq. Aqcawq, walk away. Tiqdeuq nar, maqgeuf-or, taqgeu siq, Kalizaq geuf-eu ขอพักเบรก พักครึ่งก่อน laer, ขอเวลานอก laer heulof jav paq. Ngar pyur yapov-ir nga, maqdan nya maqdan, Miqyaer gar mr-eu maqdan nya. Tiqnan keuvlar ngae ghoflar ma de, pyur pov za-awr nae heujeq janrluf nae ghoflar ma de laer. Most people that drop it, they don't pick it up again. Ghawqmya pov aerma jan jeq jan kawv heu Miqyaer-euq gar tafler, Miqyaer-euq garma-anr tafler nar byaerdzae yaf-awr nae of khoflar ma aer maqof khoflar ni. Satan's strategy is to pull your fingers off of it. Nar naef Saqdaq nar aqjox janr nga aernar, nawr nyaef taeq taq ma laer dur laf heu tiq One at a time. Tiqnoeq laer gheu leuq gheu khawlar, tiqnoeq saer tiqnoeq pyav dov ghae jir-eu ngeur nar, darkawq khoerkawq gaka ghae mae arlawq. So ask yourself now, are you passing on the baton? You don't have to wait until you die. Teumirnae nawr aqnymr bae darkawq heu biftsaf luf ma laf arlawq. You can pass it on now and run together. Shir ngae nan-anr taqdawq, aqnymr nawr aqsur bae biftsaf nya nga laer biftsaf tae taeq-awq bicaev li nyani arlawq. But the point is, your generation now is holding the baton of faith. Yawqghaq yawq dzeurlaf-eu deuq-aq, darkawq aqdui-anr bi tsaf naeqlaf dzeur nga nar, darkawq heu jan jeq heu aqgeu deuq ur nga nar, nawq ngaq aqlaf-anr ur nga arlawq. So there's three things that cause you to drop the baton. Nar smr jeq jav nga, aqjox ghae-awr nae aqjeq baqdanae aqdui yabi tsaf paq-aer ghae-eu, aerma, bi tsaf-eu darkawq heu hmq bi gaqdov-eu. Worries, they take control. Khanqlanr jeq heu jir ni aqdui-anr bae aerma maqbi tsaf ni pyaeqka nya nga. Or you run after riches. Maqngeur nar, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq-aer bae tae-eu baqdanae khawfni pyurshuir myawqganq-anr Nothing wrong with money. Nothing wrong with money. Aerma pyaeqka nya nga. Pyur heu-aq yawlaeq-a laer aer-eu maqngeur. But you can control money or money can control you. Maqmuiq-a laer aer-eu maqngeur, pyur taqpov de laer aer-eu khawf maqngeur. Aerkhawfni ghawqmya pov aqdui pyur-anr bae dzoeqdzaq mrle laf maqngeur nar, aqdui pyur nae bi dzoeq le laf laer heu aqdui tsergeuf nya nga. And others, when they run after the pleasure of the world. Hawr nae ghawqmya ghaq nar, mirtsaq-euq nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu jeq, mirtsaq-euq daefjeq daefkawv nae bi gheu pyawr ghae-awr darkawq heu jan-eu aerma lafyaq pyaeqdzae-awr nae khawfni daef nya nga. Okay, so we'll stop there. Teumirnae heugar deuq bae naq ma arlawq nymr shawq-aq. I would like to, in the last few minutes, invite people up to speak what the Holy Spirit spoke to them about today. Yawqjawr yawqjanr-eu lof-aer iqnan nawq-anr bae aerma Yawshawr Saflar aqgeu jeq garkawv paraer noeq naeqlaf-eu jeq. Maybe the Holy Spirit took something that I said and added to it in your own heart, and you want to share. Ngar aer-eu taf-aer uqdzaeq le-awr nae Miqyaer nawq-anr bae yawqjeq-awq laer parpan maeqnaeq laf ngeur nar khawfni narhaq mawf mir-a arlawq. Jawr ma lor. Jawr ma laq. Geu-aq. Sur-aq, aer-awq-a, heujeq saqlaqma gharduq jawr nga, ไมค์มีอยู่ไหมคะ Javmaeq-aq, dawqpae ngaq-euq bifnaeq ma arlawq. Ngar jir tsaev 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 bi gaka nar daef ir-a siq arlawq. Yawqcawq puq ma de arlawq. Yawbo nar-euq ngar taef-aer aer paq-aer ghae mir-a. Aerkhawf ni-aq, ngaq garkawv nae tafler mirnae khawf ya aer mir-a arlawq. Teugar kila tsaev lof-aer tsaev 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 teugar teu hmq-anr bae yawduir ma-aer ghaq zalar nya de arlawq. Aqjeq mirnae nar, ngar khawf ni tirghaq tov lof-aer tsaev-euq ma lawr. Aernae, tsaev nar, ngar khawf ni zaq jawr-eu lawr. Zaq jawr mirnae ngaq nae ngar tsaev heujeq ngaq zaq-anr bae biftawf mawf nya laer ngar ghawqle dzae duidui ma. Nar ngaqbur bavhaw kurter nae ghoflar nar, nawr ircuf shawrlar-awq laer aernaeq lawr nga. Armaf aqda saqlaq lor aryamq jeq shawr ngae shawrlar bur laer aernaeq nar, aer ngae yaq-anr bae nyiq pov laeqhmq-eu khawf ni-aq maqtsaq lar. Nar khoer ngae pov saqlaq maqbur poq par oer nae, aqda saqlaq lor ircuf shawr naeq ma dzer haeq heugar bae yaerdawq hawq nymr shawr le-awq laer ma lawr. Nar khoer ircuf par bi shawr-iq maqsaq ma. Aqyawf khoer ngae Miqyaer maqsiq nya ngoer duidui mae aqyawf lawr. Aerkhawf ni ngar พยายาม laer-euq aqyawf-anr sheuq sheuq-aer, saq nga maqsaq laf khoer ghawqnyoer janr-ir, ir-eu heu aqda maqaer oe-awq laer aernar khawf ni ir-awq bur laer haeq teumirnae aqyawf heu, aqyawf heugar nae Miqyaer siqnya lar laf. Nar Miqyaer siqnya taf nar aqcawq meuq-eu par le dov nga lawr. Aqcawq meuq-eu le dov nar, aqyawf lawrkiq zaq-anr bae-euq naeq-aer cawq smr ghaq tiqkawv lof cawq-euq mae. Cawq-awr nae jawrgar aqyawf nar guiqlanq shar-ir mawf nga saq ma. Nar aqyawf guiqlanq shar-ir mawf nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer maqir mawf-eu mirnae aqyawf-euq cawq khoer sheuq-awr nae jawrnan nga nawr, aqyawf nae mrza-euq sardar khoer gar dzar dzar nae guiqlanq shar-ir lof mae lawr. Uqduq tanqnymr lafkhoer lawr. Nar heu-aq biftsaf-eu jeq tiqjeq khawf pyeuf mir-a laer aer ma lawr. Nar haeqnymr nar, ngaqbur aqyawf ngaq-anr bae par maeq lar. Aqjeq mirnae nar ngaq-anr bae coq-ir nya. Ngaq-anr bae coq-ir nar ngaq-anr ghaq par baq lar nya nymr lar-iq. Nar aqyawf aer aqma-or laer aer lar. Nawr khoerngae teunavni laejae nae, teunavni laejae ngae keuvni nawr aqjeq mirnae par coq-ir laer par ghae le laer, nawq nae ngaq-anr yurtur laf-eu gar nawr taqpar coq-ir laer-a. Aqheudeuq Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq khoer, nawq-euq uqduq tanqnymr-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-ir-awq laer ngaqbur ngaq-anr aerlar mae lawr. Khoer ngaq-anr bae-euq ghawqshar shaq-aer ghae lar nya lawr. Nawq-euq uqduq tanqnymr-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-ir-awq laer ngaq-anr bae ngaqbur aerlar mae. Aqyawf hmq-anr bae tov nar, tsuif nuikhof lafkhoer nar ngar, naq-euq khawf nae naeq-aq khof arkhof dov-ir nar ngar aqyawf bae aernaeq ngar ngaq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer tserbymr tiqbymr har ghae nya lof-aer bifkhof-ir ma laer. Nar nawr purnar maqgeuf nya khawf nawr purtav geuf nya mae laer lar nga lawr. Nar Teu nar ngar purnav maqgeuf nya nga laer ngar purtav geuf ma laer aqyawf nae aernaeq. Teumirnae heugar bae tiqkawv lof Jarlif dzawle-euq saqlaq ma deuq lawr ngaq ha nae cawq tiqcawq cawq hawmawr nae ngaq-anr bae narhaq lar mae lawr. Aqyuif-or, nawr aqjeq pyeuf-ir le, aqyuif-or, nawr aqjeq pyeuf-ir laer taef aer lar mae. Aernar ngaq-anr bae guiqlanq shar caw naeq-aq mae lawr. Hawni ghawqshar nya lawr guiqlanq huiqdui dui mya. Saqlaq saqlaq ma deuq jir guiqlanq shar caw naeqlaf-awr, heunar ngar khawfni tiqghaq lawr noeqpov noeqpar nae par candav le ma laer coq-ir jeq khawfni, Miqyaer ngaq-anr bae mrtawf nawr taq coq-ir laer aernaeq laf-eu mae. Iqnan lafkhoer ngaq-anr coq-ir-eu mya lawr. Coq-ir ngaq lar Miqyaer ngaq-anr bae nawr taq coq-ir, nawr maq coq-ir nya. Nawr zaq jawr-a. Nawr nawq-eu zaq nawq-eu teunav navle dzae ngae keuv-a. Nawr maq coq-ir nya laer tov aernaeq laf mae. Teumirnae ngar khawfni-aq, heunar lawr ngaq daefzir khawf daefpov daefpar nae kuiq-ar ghae nya lof-aer mrtawf le ma laer khawf noeq mya lawr. Nar teu yawqghaq navluf guiqlanq huiqma de lawr. Amen. Yawmuiq mya lawr, yawmuiq mya. Jawr mar siq lor. Jawr mar siq laq. Saqlaq ma jawr mar dzae ngaq-euq jeqhuq bifnaeq ma lawr, arlawq lar larkeuv mae arlawq. Caev cae bi cae laer ngaq arlawq bar gardzer dawqpae laer. Yawqghaq navluf-eu yawzeu baw ma arlawq. Ngaeq dzaw nar jir ngaeq mawf nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq maqngaeq dzaw nar jir ni ngaeq nmr maqdur garkhawf dur nya arlawq nar. Iqnan saqlaq nae ghaq bif-euq lafkhoer aqgeu hmq bae ghaq yalar nga nar, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq daefzir nar ganq ganq kawq-awr dur nga laer aer hmq bae ghaq zalar nya. Aqgeu dawq laer tiqpov siq. Ganq ganq kawq, ganq ganq kawq. Arnar khoer aqjeq-anr taf nga nar, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq daefzir maeqshi paw yawshawr saflar-euq darcae khoer hmq maqtsof nar, aqdui ha armyav pov laedzae-awr nae can khawfni maqcan paef nya nga laer noeqtaq-euq gar maqle keuv nya nga laer heu hmq bae ghaq zalar nya. Aerkhawfni ngaq-euq daefzir nar ngar jan ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawshawr saflar sheuqghae maeqnan can luf nya laer ngar jan ma. Aqjeq nga nar ngar Jarlif maqya sawr law hawr-eu khawfni, Kalizaq armur-anr jawrlar-awr nae Miqyaer gar yamr law hawr-eu khawfni tseufnan khof ngar jawrlar-euq nae-aer, ircuf shawr-eu tsawrhaq smr ghaq dovlar-awr, tserbymr tiqbymr bifkhof tsawrhaq nyiq ghaq dovlar-eu mirnae, ngaq-euq daefzir ngaq-euq maeqhu paw nar, Miqyaer-euq yawshawr saflar-euq ganq darcae khoer hmq jav nga laer khoer hmq sheuqghae maeqnan can luf nya laer ngaq-anr jan nya arlawq. Arnar teumirnae aqdui ha yawdaef daef-eu ganq darcae khoer maqtsof nar maqcan nya lof durni aqdui ha khawfni yawshawr saflar-euq darcae khoer hmq maeqnan caw tae-eu luf nga laer haeq heulof ghaq yalar-eu nya arlawq. Guiqlanq huiqma. Good. Good summary. Thank you. Very good. Yawmuiq mir-a jawr mar siq laq. Ok. Jawr nga, jawr nga, jawr nga. Yawmuiq nga de. Bisaer-awq arlawq. Teu caev cae cae ngae tiqjawq laer caev taef maqngeur, gar cae gar dzer laer khawfni jawr nga arlawq. When they don't have to come up here, they're more quick to raise their hand. Nawmaf beu heugar lar dav laer maqkur nar beu arcuiv baqdir-eu kawr dzaeq gaq dur nga arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Aqyuif arcuv le lawq. Kar-ir nae oe ma lawq. Kar-ir bae เป็นผู้รับใช้มาประมาณเกือบ 12 ปีละ ทีนี้ aqnymr nar ngar haer oeqsiq bala nae nar aqma maf-anr bae เชียงใหม่ paw sheuq-awr nae, oflmr khawf jawrgeuf-eu jeq khawf jav-ar nae khoer paev parsaq-anr khoer ngaq-anr bae ceu taq mirnae aqnymr maqsheuq banq-aer paq-aer guiqlanq bi sharcaw-eu gharduq khoer noeqdov lar nya nar, teugar bar mawr nya ngar cavtawv laer noeqdov lar nya. Nymr ngar sheuq-awr nae sheuq banq-anr jeq maqbi pyeuf nya lawr. Sheuq-awr nae sheuq ghanr nae sheuq nya-ar paq-aer bi bymr lar paq-aer heulof ghae-eu bi guiqlanq bi sar mawf nya laer aer-eu. Ngar mawrdo nar, aqkaq nae jawr nae lar caer nga laer ngaq sirsaq ngaq-eu shaqyoeq lafbuiq hawr nae liqsawq-eu yawkaq-anr daefle ngaqma nar liqsawq la, ngaqda nar khawf lafbuiq laer mirnae, haer dawq ngaeq ngaeq-aer paw arciv hor tiqjeq ghae mae mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf nyi Aqkaqyaq nae nuima taf-awr nae, ngaq nuima Aqkaqyaq nae gaq-awr nae, heulof-aer maeqlof tsovlof-eu mirnae, maqngaeq banq nyi lawr, maqsheuq banq nyi dawrcoeni Miqyaer mirkhanq-anr sheuqkeuv nya paq-aer, yasiq tsawrganr Miqyaer nae oe-euq gar ghoer nae daefghae nya nyi gharduq ngaq-euq saf heu lir ngae keuvni lawr. Miqyaer-euq maeqshi irkeuv nya ngeur keuvni, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu lafsawr ngar ya hageuf nya nyi gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerlar ma. Guiqlanq shardawq shar nga lawr. Nar nymrshawq dzaw naeq-aer, nymrshawq dzaw naeq-aer nawq-anr aqgeu tiqdawq ghaq zalar nya. Aqnymr teugar dovlar-euq teu nar coqdzae-ir-eu khoergar ghae noeqguv-ir nya lawr. Ngar sheuq-eu nae ir-euq nar, maqsheuq banq ngae paq lawr. Aqcawq nae ngaeq-aer deuq-anr ngar tiqdawq tiqdawq paev naeq jir nya paq-aer ngar pur paev saq mirnae, paev pav saq mirnae lawr. Nymr ngaq nae paev banq-aer dav nar aqcawq ghovshaw banq-aer nar maqpar geuf nya mya mirnae, heu hmq-anr bae cav tawv laer noeqdov-ar nya lawr mirnae, maqngaeq bawq nga paq-aer, yawmuiq-aer sheuqghae nae yawmuiq-aer bi narhaq nya nyi gharduq ngar heulof-aer laeqhmq-eu gar noeqshaq mya lawr mir guiqlanq bi sar caw mawf mya oeq siq bala ya ir ka mae lawr. Sheuqghae deuq nar beu khavbae kan dzaeq mae lawr lawr. Yawdui kan nya sharnoeq duidui mya. You know, hearing her testimonies reminded me of something. Aqyawf nya garkawv tiqkawv noeqmawf nya. You can use that race analogy in a couple of different ways. Heu aqduimaf biftsaf garkawv dzaw-euq heu marmaer nar yawqgar yawq สถานการณ์ yawq hmq yawq khawf zmq ir nya mae lawr. Instead of this representing your faith, Ghawqmya pov heu jan jeq hawr jeq biftsaf-eu laer taef-aer maqngeur ni. You can say it represents leadership. Ghawqmya pov sheuqghae-eu jeq biftsaf yaf-eu dzoeqdzaq-eu jeq biftsaf yaf-eu laer khawf aer nya mae lawr. Sometimes God will call a person when they're 20 years old. Miqyaer tiqghaq navnav-anr 20 khof khawf ngae aqyawf-anr kur-euq ngeur dur. And God uses them in a great way. Nar Miqyaer aqyawf-anr bae or yawhuiq jeq bimr ni. But now they're 75 years old. Aerkhawf ni aqnymr bae tiqtiv keuvlar ngae 75 khof And they need to pass their leadership on to someone else. 70 khof dzaeq-ir-euq mirnae heupov-aq aerma aqcawq-anr bae dzoeqdzaq khoer sheuqghae-eu artiv khoer biftsaf naeq paq-aer tsaqlar. Holding on very tight. Aerkhawf ni tiqdawq navnav dzer nyae taeq teu maqpyaeq nya maqkeuv lar siq teudeuq-aq laer lof-aer. And there are young people, young disciples in their church waiting for them. Zaqguq deuq nar beu biftsaf laf-eu le, biftsaf laf-eu le laer dawqluf-eu jawr. Waiting for their pastor to pass it on to them. Saqlaq ghaq aerma dzoeqdzaq khoer biftsaf ni lofluf-eu maqsiq. They are holding it. Maqngeur nar, maqbif siq maqbif siq taqkeuv siq taqkeuv. And they begin to be jealous of people in their own church that have leadership ability. Nar aerma ghawqmya pov yawqha sheuqghae laf-eu yawqha nuirmanq jav haw-euq khoer nuideuq davlar ngae, nuima maqsar nuikhanr maqshir parya aer nar khawf maerjuir juir-eu jeq urlar, yawqha lof-aer lafsawq jav-eu deuq ya hawmawr ngae, maqbi turlar maqbi davlar mawf khawf ni jav nya mae de. I see this a lot, especially in America. Tiqgar taef pyeuf-eu aer maqngeur arlawq, ngaq ha gaqlaq mirkhanq-anr khawf ni pyeuf mae de maqaer de. If you are a leader, Nawr sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu ngeur nar, but the Holy Spirit is telling you to pass on your leadership to someone else, Miqyaer nawq-anr bae tiqghaq paq-anr bae nawr sheuqghae-eu dzoeqdzaq teu biftsaf ya-awq laer aernar, do it with joy. Laqkhaq tiq caer aqyawfmaf-anr bae biftsaf ya-awq arlawq. Maybe it's not because you're going to retire, but it's because God wants you to lead something else and start again. Nawq-euq nmrngaeq nawq-euq yarkhaq dar-eu jeq biftsaf ya-awq arlawq. Hawrjeq Miqyaer nawq-anr bae khoerjeq biftsaf ya nga laer-aq, tiqjeq maqpar yamr mae, nawr-aq arpoeq maqbaw mae laer aer-eu maqngeur beu. Miqyaer nawq-anr khoertiv keuvlar ngae tiqjawr tiqjeqpaq par bimr mawf-eu paq lawr lawq. Okay. Anyone else? Yawqjawr maqsiq laq. Or, tiq nyiq smr pav smr ghaq jawr nga. Heugar deuq-anr nae bae, we have three. Okay, yawmuiq nga yawmuiq. Tsawrmyanr maqkur dov khawf ni aer nya taef-a. Narkhan khansaq tiq ghaq jawr nga saqlaq-awr. Narkhan khansaq tiq ghaq. Dawqcawq puq ma lawq. Ngar nav bi pawqpav jawr nae oe ma lawq. Teumirnae ngar bi pawqpav jawr-aer 20 khof bya ma lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr tiq ghaq maqsiq nya lawq. Aqjeq mirnae nar maqsiq nya nar yawqha, ngaq arjeq gar ca nar liqsawq mir-a lawq. Ngaq da liqsawq mir-a lawq. Liqsawq taer kur-a lawq. Teumirnae nar ngar gar nuima noeqpov noeqpar-awr nae, noeqpov noeqpar-awr nae gar Jarlif jawrlar nar, jawr taf nar ngaq-euq tsawrmyanr naeq-a lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr ngar ya-eu mq nar-eu jeq nya, yawqjir-euq garkawv-awr nae lawq, yanrtaq khoftaq-awr nae nuijan heu ya ya nya-ar lawq. Smr jeq, smr jeq ya lar nar, nar-eu gar ngamaf kof sheuq maeqbawq baw laer aer, heu khof lafkhoer lawr ngaq-anr caerdar nae bimr aer-eu gar ngaq-anr taqnyi noeqshaq mr nya lawq. Aerkhawf nae ngar heupov-eu yawduir ma-aer guiqlanq ya nya-eu arlawq. Arbof-eu sanqbof aqkaq-eu armur-euq daefjeq daefkawv-eu lawr bimr-eu heu ya mirnae lawr, heugar boftaq mirnae lawr. Heulof-aer heugar ya boftaq lof-aer heulof ya mr nga laer heulof-aer mir-aer guiqlanq ya nga laer tiqjeq pyeuf-eu nga lawr. Tiqjawr maqoe haw mir-eu pov oe mirnae lawr. Heulof mir-aer guiqlanq ya nga laer heujeq mawr nya lawq. Tov mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr bifdur lawq. Guiqlanq huiqma dae. Or yawmuiq mir-a. Hawrjeq lawr, heugar biftsaf-eu darkawq teu-aq pardmq maqaer dzaw jeq dzaw kawv pyeuf-eu heugar yaerbof dzaw le-eu heu khawf ni biftsaf-eu aqdui yawqha nae maqbiftsaf nya nar khawf ni, yaerdawq khawf nymr yaerbof dzaw le-awq maqngeur nar aqgeu gar tiqgar paw yaerbof dzaw-ir-awr nae biftsaf kar-eu laer zanrma-aer muiq mya lawq. Ok, aernya taef-a lawq. Heujeq mirkhanq-anr danzar arlawq, tsawrmyanr maqaer dov khawf bingaeq ma. Ngaq gharduq nar, ngaq gharduq nar gar biftsaf yaf-eu laer aer-eu teu nar, ngaq pyaq-eu nymrsanr jir lafkhoer jawr-eu yawtir tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq, tsawrmawq tiq ghaq dovni ngar yawqjawr navluf haeq laer maeqnaeq ma. Ngaq aqnyir bawqbawq deuq khawfni sanqbof jawrluf mae. Nar sanqbof jawr khoer ngar yawqjawr navluf aqyawfmaf aernaeq ma. Nawnyaf nmr laer lawr, sanqbof yajawr heu Miqyaer guiqlanq baqdanae yajawr mae de laer. Teumirnae Miqyaer-anr maqya ngaer-a laer. Nar ngar nawnyaf maernmr-anr tiqdawq bi noeqtaq-awr nae yawqjawr navluf maqbi ngaer bi mrcaw mawf-eu jeq aernaeq nya laer khoerlof-aer ngaq aqnyir deuq-anr khoerlof maeqnaeq. Aqjox nga nar, nawnyaf nmr iqnan sanqbof jawr-eu teu, aqkar tiqnan keuvlar ngae sanqbof jawr jir-awr, tsawrganr arnavni anr-euq lawkhawr khawf, nawnyaf nmr Miqyaer-anr dawqpae taeqni maqjawr nar, ardov laqkhaq khawf maqcaer-awr, geuf khawf maqgeuf mawf nya laer tov aernaeq ma. Aerkhawf nawnyaf nmr aqkar nawnyaf nmr daefzir aqjox ghae-euq lawkhawr khawf, nawnyaf nmr Miqyaer dawqpae taeqni can-awr Miqyaer naeq-aer yawf nar aqjox ghae lawkhawr khawf ardov, nawnyaf nmr-euq ghanrcae jawr-awr nae har ghaenya lof-aer haw teq haw pir-awr tov naeq ma laer tov aernaeq ma. Nar khoermirnae, yawqjawr navluf ngaq-euq pyaeqyaq deuq lawr, 10 khof 12 khof nae jawr ma. Teudeuq yawqghaq navluf lar sanqbof siqnya mirnae, aqyawfmaf sanqbof jawr nae ghoflar nar, uqcif pawdzer naqliq tiq tsawrmawq yawqnawr navluf yaerbof bi gui, ardanq bae sanqbof nae gui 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 oe khoer, nar gui-iq nar, aqyawfmaf bi boftaq-iq, aqgeu hmq maqghov shaw-ar nya, aqgeu kawr maqghov shaw-ar nar bof-awr nae klomq janr taq-ar nae lawr teugar, WhatsApp pawdzer teugar klomq janr taq-ar nae aqyawfmaf lof bi smq lef le. Aqgeu kawr maqghov shaw-ar nya, aqjeq aermawf nga laer narhaq khoer bi narhaq lef le nar, ngar maqghov shaw nya hmq nar saqlaq siqnya deuq-anr narhaq-awr aqyawfmaf-anr ngar khoerlof aerkhof naeq laer khoerlof-aer gui gui ardanq bae sanqbof nae laer gui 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 byan nymq-aq, teubani awr jeq-anr nyiq khof smr khof byanlar-euq mirnae teubani Jarlif yawshuif awr jeq-eu sanqbof yawkeuv shaw maeq-awr lawq, awr jeq Lurkaf sanqbof yawkeuv shaw maeq. Teumirnae aqyawfmaf khawf yawtir tir laer ghae ngae nae tserbymr tiqbymr daq-eu garkawv kheuq yawqghaq navluf siqnya-awr nae guiqlanq sharcaw-eu khawf siqnya-awr, aqyawfmaf khawf Miqyaer lafkhoer khoerlof-aer ghanrlar luf mae-ar lawq. Teumirnae ngar hawmawr luf-eu mirtsaq khoertav jav-eu yasiq tsawrganr gardanr coeq mae laf nar coeq mae. Aerkhawf teu taf-anr coeqdzaeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq dawq nga laer khoerlof-aer hawmawr nae aqyawfmaf-anr khoerlof bi mrcaw jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav jav-eu yasiq tsawrganr teu-aq, arnavni anr-eu lawkhawr khawf Miqyaer dawq-anr dawqpae maqtaq nar, canlef-ir nya nga laer. Khoermirnae, Miqyaer dawq-anr dawqpae taq-awr Miqyaer dawq teu aqyawfmaf lafkhoer nyiq-ir ngae tiqjawr, aqyawfmaf teu Miqyaer nuikhanr shirni daefnya nga laer khoerlof-aer mawrlar-eu mirnae khoerlof-aer bi mrnaeq-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqmeq, aqmeq, guiqlanq ma lawr. Gardeuv bae maeqshi tiq ghaq jawr nga lawq. Or, aryamq dzer nga aqdui paq tov nga laer lawq. Guiqlanq huiqma lawr. Aryamq bifnaeq laf-eu aqcoeq saqlaq ma-aer ngar sanqlof-aer ngaeqdawq nar maqngaeq nar maqsar nya laer ma lawr. Arcuiv myawqdawq ngaeq laer ma lawr. Lafnyir pawdzer garkawv maqpar caevdov ma lawr. Teumirnae yawf-awq laer iqnan haeq gar dzaw gar tafler nae ghaq zalar nya aer le saqlaq ma-awr. Ghaq zalar aqgeu tir zalar nga laer aer taf nar, ngeur baf garkawv tir zalar nya. Arlawr, biftawf yaf gar tafler nae aer ma uqshoe, ngeur baf yapov taef-a laer aerkhawf ngeur baf pov nga laer Miqyaer gar maqbyaer dzaeni yapov teu tir tafler nae ghaq zalar nya. Aer ma aqduimaf heugar jawr aqyuif aqnyir awqni ghawqmya ghaq, ngeur baf garkawv aernar ghaq baf taef-a. Aqduimaf biftsaf yaf-eu aer teu nar, aqjox biftsaf yaf nga laer ngaq-anr ghaq zalar aqjox zalar nya laer nar, ngaq-anr khawf myaq pov noeq-ar nya. Miqyaer gar mr aqyuif geur nae sheuqghae baqdanae lawr lawr. Heuzir nar, aqgeu jeq nga aer-awq dawq ngaeq ngaeq nya nae-aq, ngeur baf maqanr-euq taf nar, ngeur baf nae maqngeur taf nar maqir maqlar nya-aer maqcan nya mir ghaq baqlar ghawqmya jir dzaq-ar jav nya. Arlawr, nar, noeq khawf noeq haw ma. Ar laer aqcawq ngeur baf jav-awr nae, arcuiv daefnya deuq-aq bawle deuq-aq, yawdoer aer maqngeur lawr lawr. Ardzaeq-aer maqlaejae nga ler, ardzaeq-aer maqcan tae nga ler laer, aqjeq mirnae aqdui ha ngaeq-aer Miqyaer-euq gar mr nar ngaeq-aer-euq yashaq ler laer ghaq baqlar nya. Maqmr mawf nya laer maqmr ni ya naq jeq nya laer khawf noeqlar tiv jav nya heu. Aqgeu jeq mirnae nga aernar, ir ma laer noeq khawf maqir nya, lar ma laer noeq khawf maqlar nya-eu artiv javlar nya. Nar iqnan saqlaq ma-awr nae saqlaq nawnyaf aer gar, par nar-aq nar ghaq zalar aqjox zalar nga laer nar, biftsaf yaf-aer teudawq-anr zalar nya. Teudawq-anr zalar aqjox zalar nga laer nar, ngar heulof shaq khawfni, heulof can khawfni, ngar heulof par can nya-eu, Nanqshaev pawdzer, ngaq laeqnan pawdzer cantae ngaq nyir bawq bawq deuq, aerma ngaq Kalizaq armur deuq khawf muiq, aqpur zaq dae zaq khawf muiq, bi hawmawr nae, bi dzawgeuf-awr nae, aqkar ni shawr paeq, aqsaqlaq ma nawr aer ngeur sanq lof-aer maqshir khoer nae mr laer aer mirnae, tsawrhaqzaq yawdaef daef-aq mawq-ir taef-aer shir maqngeur nga, zaqguq taef-aer shir-eu maqngeur nga. Teumirnae mrnya ngae-aq khar mrnya ngeur sanq lof-aer mr-awr nae, nanqshaev deuq ngaq-euq danzar davlar-awr nae mrlar sharlar ngae, laer aqjox-aer shaqshaq mr-euq ngaq heu, bala siq maqbaw gar aqjeq mirnae noeqtmq taq-awr, aqgeu jeq-anr hawmawr taq-awr, aqgeu jeq-anr arpyar daq-awr nae mr-eu ngaq heu laer yabi hawsiq nga laer ghaqpar zalar nya. Nar teumirnae dzeurlaf ngae ngaq nae ngeur baf maqanr mir-aer maqcan nya nya, Miqyaer gar maqpar mr ma, ghaq baq nya laer noeq khoer-aq maqtsaq nga laer ghaq heulof zalar nya. Teumirnae yamr davlef-awr nae aqkar aqnyir bawqbawq deuq cantae lar ngae, laer ardov bawqbawq heudeuq khawfni heulof-aer shaqshaq-aer bala siq maqpoeq-eu arpoeq maqbaw khawfni, heulof cawcawr heulof mrshaq-euq heu-aq, Miqyaer-euq gar Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae mrlaw hawr nga laer haeq heu yabi dzawgeuf yaf nga laer haeq heulof-aer-euq noeqmawr lar nya. Saqlaq ma-awr ghaq zalar mir-a. Guiqlanq huiqma de. Guiqlanq ma de. Hawjeq team นมัสการ deuq. So I'll give the worship team the time and I'll have you say a few words to say goodbye to. Team นมัสการ deuq laeqhmq lar-awq. Arlawq nar kharnoeq อาจารย์ Matt ngaeq ghaq nar khawfni ya irkar deuq irkar-aer-awq ma, ya irkar deuq khawf jawr nae le daq ghae taef-a lawq. Here's something you should write down about money. Teumirnae pyur garkawv tafler-awr nae arbof boftaq de-a lawq. Money in your hand is a tool Pyur nawq-eu aqlaf-anr anr-eu teu-aq keukaq pyeuf-eu taef-a. to help your life. Nawq-euq daefzir-anr bae bi cawba-eu keukaq tiqjeqpaq pyeuf-eu taef-a. Money in your heart is a master. Pyur nawq-eu nuima ur-eu hmq la aqdir aqma-aer yawsanr pyeuf-eu. It will control you. Nawq-anr bae dzoeqdzaq lar. Teumirnae nawq-eu aqlaf-anr ur nar nawq-anr cawba jeq pyeuf-eu. Aer-awq ni pyurshuir garkawv nawq-eu nuima-anr bae urler-euq ngeur nar aerma nawq-anr bae dzoeq lar. So money is not the problem, it is where is it? Teumirnae pyur teu-aq garkawv maqngeur-a. Aerkhawfni pyurshuir teu aqgeu tu jav khoergar deuq-anr nga gardzaq garkawv. Is it in your hand or is it in your heart? Nawq aqlaf-anr ur-eu laqlaq. Maqngeur nar nawq-eu nuima pyurshuir-anr gaq-eu nawq-eu nuima-anr bae ur-eu laqlaq pyurshuir aqgeu tu jav. That's why God said you cannot love money and love God. One will be your master. Aqdui pyurshuir-anr khawf gaq-awr Miqyaer-anr khawfni maqgaq nya, tiqghaq-anr gaq nar tiqghaq-anr byae-eu mae laer aertaq-euq mae lawr lawr. But thank you for your testimonies. It was such a blessing to share this day, and we have one more class next month. Guiqlanq ma de arlawq hawjeq aqduimaf heugar deuq bae tiqkawv lof-aer sarkir kamq naeqlaf hawr nae aqkar aqduimaf yadzaw tiqpov jav siq-a. January. Yes. Okay. All right. So I'm going to ask, do you want to close this in prayer? All right. Tov mae hawjeq aqduimaf guiqlanq shar-awr nae team นมัสการ bi laeqhmq bi davlar-awr nae nar kharmr nar mir ir deuq ir-awr nae saqlaq lof-aer gaq-anr bae khawfni par hageuf ma lawr. Guiqlanq shar ma mir-a lawr. Mq khoertav jawr Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda-awr haeq nawr ngaq ha-anr bae ganq pyeuf-eu taef khawfni tiqjeq maqcae maqtav-eu khawfni Miqyaer-or, nawq-euq yawshawr saflar ngaq ha-anr bifnaeq laf-awr nae Aqda-awr haeq ngaq ha geufnya zmqnya-eu ganq lof-aer pyeuflar taq-euq hawr nae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali lof-aer ngaq ha danzar dan-awr nae nawq-euq mirkhanq dzer-ir ni ngaq ha mrluf gar khawfni Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, hawr nae ngaq ha jan-eu jeq heu-aq ngaq ha lafkhoer taef-aer zataq-awr nae maqngeur. Aerkhawfni ngaq ha biftsaf nyani yawqha artiv jawr-eu gar yawmuiq-aer biftsaf nyani Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Aqkaqzaq-euq ghanrcae Aqda-awr, tiqzir sair tiqzir, tiqjo sair tiqjo, Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer khawf-ir ni Miqyaer-or, nawr guiqlanq bifnaeq laf lawr siq. Haeqgar nawq nae aqcaf maer bae ghoe-awr nae yasaeq anr-eu dawq dawqtawvluf Aqda-or, heugar yagaq-euq deuq dawqtawvluf nuima lafkhoer juir uiq taq-awr nae aryamq tsaqlar ngae arsiq bisiq le lawq Aqda Miqyaer-or. Teumirnae haeq yawqghaq navluf nawq aqlaf lafkhoer par anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lawq Miqyaer bosav. You're welcome. Tiqkhaer larkhaeq, tiqkhaer larkhaeq de arlawq.